good roll. All right, maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it.สวัสดีครับโอ้ผมเปียกเพิ่งอาบน้ำสวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีมผ่านทาง YouTube Facebook และ Twitch Day Before Die เกมก่อนตายนะครับสวัสดีภายแก้ววันนี้เสียงไมค์ยังช็อตอีกไหมวันน่าจะเป็นเพราะว่าฝนนะช่วงแรกๆเราย้อนกลับไปฟังก็น่ารำคาญเหมือนกัน และนี่ฝนก็จะตกอีกแล้วแม่ไปเนื้อเรื่องยาวๆเลยวันนี้ไปเลยเป๊ะหายแล้วโอเคเอ้ยเรามีโลหนึ่งมาจากไหนวะโลนี้มาจากไหนแล้ววะมาจากไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เมื่อวานเนาะหมดตูดไปเริ่มบทที่3ฉากที่2เทศกาลซับซีรัสรวมไปเท่าไหร่แล้วเหรอเดี๋ยวดูเปิดสิจำไม่ได้30กว่าไหม30กว่า15 15 20 25 10 35 40แล้ว42แล้วI got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again. 42แล้วก็ยังไม่มาไปทางไหนต่อแล้ววะเนี่ยโอ้ลงไปอีกเป็นใต้ดินเลยวันนี้นั่งดูในเรื่องยาวๆไปเลย Traveler and Paimon. I'm so glad that you two came back to celebrate Lesser Lord Kusanali's ผม birthday. คิดว่าไม่น่าจะได้แล้วล่ะคราวนี้ Indeed. ถ้าไม่งั้นก็ต้องหวัง Festival's tomorrow. ไปเอาPreparing for ออก so ที่ long. 90 I can't help but feel a ไม่ little. งั้นก็ไปเอา ไม่งั้นหลุดเรทก็ได้เดี๋ยวเราเอาการันตีไปเอาแบบสการละมุดอะไรอย่างงี้ดีไหม Hope that everyone who comes to the festival will also have a good time. Speaking of which, did you manage to make your way to Port Ormos? Discover anything over there? Of course we went. A lot of things happened there. Sounds like you two had another Hin- exciting หิ adventure. นนวดมือเราหายไปลำดับ If there is another chance, I would love to join. อยู่นี่ If you went to Port Ormos in your current state, we'd both be in for a lifetime of trouble. Dia, you were eavesdropping. ก็ All
called covert protection. ไม่ได้เอามาทำอะไรเอามากระโดดสูง For the job. เก็บพวก It's all right, ลู dear. กแก้วมือประจำเมือง Would like to go. I เพราะ know ว่า I think my body could handle it. แอคเคาท์เราไม่มีตัวไหนที่ลอยได้เลยนะ I've been doing nothing but causing trouble for you. ไม่มีที่แบบลอยสูงเลยอ่ะ เวลาเจอแบบอย่างเงี้ยข้างบนแค่เนี้ย Even when you put it กระโดด that ไม่ถึง way, still doesn't feel right. ต้องหาแบบ Don't หาหน้าผาเขามาล่อนลงลำบาก Okay, fine, but only tonight. เราเลยไม่ได้ตั้งใจเก็บเนี่ยเห็นปะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเก็บไอ้ลูกแก้วนั่นสักทีแบบถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆแล้วก็ long journey back to the city. My apologies โอ้ for โหยังเลยครับของ I've already prepared a room for you to ของ rest. อีนาซึมะยัง Follow me. ก็ยังไม่ครบเลยครับ แล้วก็เลยมาที่ซูเมรุก็ยังไม่ครบ Ready. นั่นนะจะให้ก็ต้องคราฟว่างั้นเถอะใช่ไหมต้องคราฟขวดลมไว้ช่วยใช่ไหมครับไปยังไงนะอยู่ข้างบนเนาะไปทางไหนใกล้วะเนี่ยอันนี้ไหมHere we are. It's also fairly close to where I've been staying. ของอินาซึมะได้เลเวล4มั้งของซูเมรุวันก่อนก็เพิ่งทำมาถึงเลเวล4เหมือนกันครับ เพราะตอนแรกนึกว่าต้องเลเวล4ใช่ปะ Adventures when you next get the chance. ถึงจะ That's Paimon's specialty. Paimon can tell you ถึงจะ stories ทำไอ้ปราบปรามได้ แต่ทำไปแล้วก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี If you don't mind, อาทิตย์นี้เลยไปปราบปรามอินาซึมะไปแล้วทั้งที่เลเวลเต็มแล้วนะ and Dia is ก็ still คือ insisting on covert แค่ protection. เอาเงินเฉยๆอ่ะ Yeah. It'll be pretty hard to relax and enjoy the festival if Dia's constantly เดี๋ยวพรุ่งนี้ over you. จะได้รีเซ็ตก็ไม่เป็นไร วันนี้อาจจะปลดปราบปรามได้ก็ได้นะ Then let's meet at the nearby bazaar first thing tomorrow morning. Have a great night. It's a deal. Good night, Dunyarzad. I may be too ก็ไม่แน่ excited. ใจว่าเราครับขวดลมได้ยัง See you tomorrow. มันให้ครับได้ตอนไหนหรือเปล่า Paimon's starting to really look forward to the Sub-Zero อาจจะ festival. ไม่เคยได้ครับ Will there ใช้เลยนะ be เรา food? Oh, no. Thinking about food is just gonna keep Paimon up all night. The earlier we sleep, the better. Let's go inside, traveler. กัสซึมก็อีกเนาะอีกกัสซึมก็อีกที่หนึ่งโอ้โหเยอะ Did we oversleep? We should go meet Dunyarzad right away. ไปหาดุลยศาสตร์ Dissipate. ตรงไหนล่ะวาร์ปเอาอย่างเดียวขี้เกียจเดินสุดๆไหนวะเอ้านู่น Traveler, Paimon, I've been waiting for you two. Good morning, Dunyarzad. ฟังไปดูอ่านไปอ่านเอง Not at all. ถ้าอ่านเองจะเร็วกว่าให้มันอ่านจนจบมันนะ Today is finally here. You've worked so hard for this day. You gotta enjoy it to the fullest. You know it. It's just that, as expected, I had some trouble falling. Well, shall we? Let's start with the stalls over there. Many vendors came สวัส out ดีเนนี่ event, and they insisted on covering costs เอา themselves. วิ่งไม่ได้แล้ว Let's go give them some บังคับ business. เดิน They paid for everything out of pocket?
not in this just for the Mora. They all said that contributing to a lively festival atmosphere is more important than money. Especially since we don't often get to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. Ooh, they're selling food over there? This is a stall offering foods from the Haftmewa feast. Oh, you could tell straight away. I thought most people nowadays wouldn't know. Mushrooms, flowers, and all kind of fruit? So, ไม่มีเนื้อสัตว์ ไพ Haftmewa. มอนจะกินเนื้อสัตว์อย่างเดียว It's another Sub-Zero's festival tradition. อ้าวสวัสดีตะวันใช่หรือเปล่า 7 different foods. Generally speaking, the most common selections are foods like Rukashva mushrooms, Nilopala lotuses, Sumera roses, Sunsetias, Kapalatas, Hara fruits, and Zaytun peaches. เฟสนี้จะอยู่กับวันเดิม Festival ๆ is แต่ a นี่รู้ vegetarian holiday? มันสวยมาก You don't have to be a vegetarian to enjoy this bread. We just use the 7 foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. Wait, but if that's the case, if Sumeru uses vegetarian food to represent the Dendro Archon, then wouldn't the Pyro Archon's festival be full of food like... Oh, Traveler, we have to go to Natlan as soon as possible! I hope your wish comes true one day, Paimon. Thanks! Alright, how about we... รู้สึกเหมือนอยู่ในเทศกาลอยู่ในพวกกิจกรรมอีเวนต์เนี่ย What's alchemical divination? มัน Things sound like they... ไม่เห็นจะแบบเนื้อเรื่องเข้มข้นอะไรเลยแม่งเดินชิวกัน Mysterious craft invented by none other. So, how does it work? It's quite simple. After you give me any 2 alchemical reagents, Sure sounds random. So, that is precisely what we need. After the transmutation fails, your one and only diviner here will แต่ interpret ถ้ามีเกมออนไลน์เกมอื่นที่มัน According to Lesser Lord Kusanali, ที่มันน่าสนใจกว่าที่มันมีคนนิยมกว่า why does everything คำถามก็คือเราจะไปเล่นอันโน้นและทิ้งกินชินเลยไหม So that's the true wisdom behind it. ก็อาจเป็นไปได้นะ Sure knows her stuff. ถ้าสมมติว่ามันเริ่มไม่ค่อยน่าสนใจแล้วอ้าวเฮ้ยยังไงนะ So how about it? Want to give it a try? จะลองดูไหมลองใส่อะไรดีอ่ะ Okay, one moment. คือตอนนี้เกมในคลังเราเนี่ยจ่อล้อ do? เยอะมาก Is it? It looks more like จ่อ a ล้อเยอะมาก too. Generally ไม่ได้ speaking, เล่น the ไม่ได้ movie เล่นเกม implies อื่นเท่าไหร่ it คือข means- นาดสลับแล้วนะเนี่ย Wait a moment. Is he really looking it up in a book? แต่เปิดหนังสือไม่ค่อยแม่น It means illusions and lies. illusions and lies? That sounds rather ominous. Yes, but this book says that if you trust your intuition and overcome your fears, He's not even trying to hide his book anymore. Naturally, fate will only ever show you the beginning of a journey. It is up to you to oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. They say the Sub-Zero's festival is very lively a long time ago. Large flower carriages used to parade through the city. As they headed towards Port Ormos, people would throw flowers, candy, and liquor all along the way. Dunyarzad's eyes are sparkling right now. I wish I could have seen that spectacle. But if you ask me, I'm sure Nilu's Dance of Sub-Zeros will be just as impressive. Attention! Soldiers, fall into formation if you want any Yalda can. เขาแถวเป็นระเบียบมาก It's a weird guy with a weird hat. Hey, it's Dunyarzad! Miss Dunyarzad, in the few short days it took to prepare for the Sub-Zero's festival. The hallowed night of flowers. Attention! In the name of all right, little soldiers, take your Yalda candies and don't forget your loyalty นอกเรื่องนอกราวอ่ะ Dismissed. ฮะโดนลิคเวียมคืออะไร
what is going on? Ferris, the Night of Flowers, is another Sub-Zerus festival icon. It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children. As are we to you. Oh, not at all. Oh, speaking of tradition, do you want some Yalda candy? Whichever one. That is the fun part. Each box contains a random flavor. Ooh, those are. And there's also lizard tail and. Huh? What's up with those two flavors? Onikabuto is a little spicier than Lizard Tail. Dunyarzad, you เล่นไปก่อน tried them before? It's ท alright. ำเหมือนรูปอมของแฮร์รี่เลยนะ รถแปลก Believe in your intuition. ๆแฮร์รี่พอตเตอร์มีเกมน่าเล่นกันนะ Boxes of candy are ใน numbered ใน according to มือถือ alphabet อะ to right. Which เกม is เกมแฮร์รี่ใหม่อ่ะ Awake Harry Potter Awakened ประมาณนะน่าจะอย่างเงี้ย Attention! Paimon thought you survived so many epic battles because you had a. The Sunsetia flavored candy was in ไม่รู้มีภาษาไทยเปล่าไม่แน่ใจ about this. ไม่เห็นภาษาไทย Thing is that Really? น่าจะไม่มีหรอก Night of candy? it's Night of Flowers. Paimon really wilted the carriage list. They all basically sound the same. We got our candy, so let's keep going. Oh, actually, I just remembered that I left something. Can you come with me to get it? Dunyarzad, you probably forgot because you're. อุ้ย We're too late. Who knew the little lady was such an... I know, right? Hey, Oh, that most certainly is. We're in luck. She's walking right into our clutches. Those Eremites don't look like they're up to. Who are you? I don't believe the Homayanis hired you. That's right. We haven't received any of their mora, but... They're a gang of kidnappers! Traveler, hurry and protect them! Hey, did you scumbags even consider that the Homayanis might have hired a merc that outclasses you? You're บอดี้การ์ดมาแล้ว Dia the Flame Main. Don't speak so disrespectfully. My family started working with her as gratitude for her past kindness to us. Don't worry about it, my lady. Just some friendly banter between mercs. One punch and those rabid dogs will expose themselves for what they really are. Aren't your claws all dull by now? Traveler, take Miss Dunyarzad to a safe... No! We're gonna stay and help! There's too many of them! ไพมอน Right? Please be careful, Dia. Don't waste your time worrying about me. Yeah. This is my job. Yeah. Look out for yourself. After... ฮะหลบหนีไม่มีปัญหาเยี่ยหลานเร็วอยู่แล้ว โอ้ให้หนีตั้ง1 นาที Dunyarzad, are you okay? You look a little pale. I'm fine. You sure you're okay? I'll be fine after some rest. I'm more worried about Dia. Yeah, don't worry. My lady, Traveler, found ya. Dia! You took care of. Any more of them? Or rather, did anyone follow you? Dia, your arm. Oh, เอ้าแขนเป็นไร fine. It's just a อ๋อ scratch. บาดเจ็บ Normally, they wouldn't have been able to land a hit on... Please, Come on, it's nothing. Us mercs aren't as fragile as you... hold on. You said something about a new greatsword. What happened to the one you were using before? About that. Well, I... โอ้โห เอามันไปขายเลยเหรอ on Mora. It can't be. The anonymous donation that was... Hey, Miss Dunyarzad, I wasn't trying to make you cry, and I'm not gonna lose my commission because ไป I made ขายแล้วก็เอามาบริจาคโอ้โหขนาดนั้น
Okay, making your สวัส employer ดีครับ respect your นาย permission, but selling your weapon without permission and getting hurt? เลยไม่มีดาบสู้เลย Reasonable, my lady. Thank you very much. Don't be like that. I get embarrassed อืม really easily. เขินง่าย Are you ไม่ feeling ไหวแล้วละดุลยศาสตร์ My lady, your condition. ไม่มีปัญหา Truly, I'm so ไปพักในละแวกใกล้เคียงขโมยของก่อนขโมยดาบด้วยเฮ้ยไปต่อที่นั่งพัก Are you feeling better, Dunyarzad? Yes, much better. Just give me a few moments and I'll be good to. I didn't realize you were concerned about it. I guess I shouldn't continue to keep it a secret. อ้าวเป็นไรวะ Actually, อ๋อ เป็นโรคเดียวกับ it's terminal now. ออลเล่นี่เอง เป็นมาตั้งแต่เกิดด้วย Can't เป็น believe ระยะสุดท้ายแล้วจะตายหายแล้ว Oh, you've already heard of Elazar. Sumeru's current medical advancements still haven't been able to find a cure. Dunyarzad. There's no need to be sad. I've always lived with Elazar and compared to the simple fact that พอ I'm พอ afflicted. มันแบบว่ารู้ว่ามีรักษาหายมันก็เลย Family loves me ไม่ dearly. Did you ไม่ know? ใจหายไม่ซึ้งอะไรเลย Before I ran away from home, จริงๆ ถ้ารู้ว่ามันรักษาไม่หายนะ all I could do, I'm sure my family's ก็ worried. จะรู้สึกว่าเดี๋ยวแม่งก็คงตายแล้วอะไรอย่างงี้ I just didn't want to have any regrets. เราไปเล่นกิจกรรมเองนะเนาะ People. To me, there's nothing more, not to mention the incredible time spent preparing this way. When my final day does arrive, at the very least, many people will remember that I once existed in this world. As long as you don't forget Paimon. Paimon also won't. Thank you too so much. To be honest, Lesser Lord Kusanali gave me the courage to do all of this. If it weren't for her encouragement, I wouldn't have. Thanks. There will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not. Oh, right! Isn't it almost time? Isn't the dance of Sub-Zeros about to begin? It's the part of the festival that Nilu will recreate that legendary scene with her most splendid dancing. And with that, my wish will. Then what are we waiting for? Let's go. Yeah! อย่างนี้รู้เรื่อง แต่ก็เร็วขึ้นหน่อย เอาเฮ้ยมันอยู่ในวิหารวะแป้งเข้ายังไงแล้ววะเนี่ยวันนี้เอาอ้อมโลกยังไงวะเนี่ย Take it easy. โอ้ลงมาข้างล่างเลยอ๋อที่จัดงานอยู่ข้างล่างอะเนาะ Were you not aware that the law prohibits this type of performance from taking อ้าว place เวรกรรม without prior- Over there! Someone's yelling at Nilu! I think I just saw the Academia's Grand Sage. But the dance of Sub-Zeros is one of the key parts of the Sub-Zero's festival. The law also prohibits the private hosting of. If you continue to resist, we will have to order an investigation into every. The Grand Sage has already granted you much leave. How? The Academia was originally responsible for the Sub-Zeros festival, but they failed this responsibility for many years. This is a hard pill to swallow, but you're. Art, dance.
Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and mean? Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish. No. I believe that our Archon never rejected the arts. Even the goddess of flowers. With your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous มัน ice. ข้ามไม่ได้ว่ะไอ้คำพูดนี้ When we return, have the scribe draft an ordinance before the next Nyargarbaha day that prohibits public. Understood. I will. The Sub-Zeru's festival. Go celebrate the birth of that god to your heart's content. Nilu, are you okay? Oh, Dunyarzad. Yeah. Let's go somewhere the academia can't find us and perform there. Or we could get people to block them off so they can't interrupt the performance. No. They just Nilu, it's alright. But you've been looking forward to the dance of Sub-Zero so much. And I know how important this festival is. It's okay. Seeing you care this much about my. It would be too risky to continue the Sub-Zero's fest. If you say so. But. You can. The next. Yes. Okay. It's a promise. Paimon can't believe this is how things turned out. Those heartless geese. It really is okay. Still, I'd be lying if I said I had no regrets. ขนาดนั้น อยากเห็นนี้รู้เต้นขนาดนั้น Nilu and Dunyarzad promised to make the next Sub-Zero's festival a success. Yeah. All connections have been secured to construct the most. The project has entered its most critical phase. ฝันเหรอ โอ้น่าจะฝัน We're gonna be late! It's all because you wouldn't get up. We should go meet Dunyarzad right away. ได้สมุดด้วยเว้ยเฮ้ย Good morning, Dunyarzad. Not at all. You seem kind of. I'm doing well. There's no need to worry. Shall we go? What? Sure. ทำไมเงียบอ่ะวิทยาศาสตร์วันนี้เงียบๆจัง They're selling food over that way. Let's go take a look. ทำไมเหมือนตั้มเลยวะ เดจาวู This is a stall offering foods for. You are quite well informed, me. เฮ้ย Plants. Oh, Paimon's a little disappointed. Actually, what is the Haftmewa feast you mentioned? It's one of the Sub-Zero's festival's traditions. People used to set their tables with 7 different foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. เฮ้ย Appear to be in the form of the moon. เฮ้ยมัน Paimon thought it looked like some kind. The moon signifies. It's escaping me for now. Wait a moment. Is he really looking it up in a book? Oh, เฮ้ย right. But if you trust your intuition. ยังไงของมันวะเนี่ยเดจาวูนะเนี่ย Understood. I'll keep that in mind. Oh, it's nothing. I'm just. Guess that was still pretty interesting. ไอ้กันเนี่ย Where to next? วันเดิมจนกว่าเราจะเจอ แล้วเราทำไงถึงเจออะวันเดิมถ้ามีของให้จิกก็ดี นี่ของมันจิกไปแล้วไม่มี
All right, soldiers. Now that you have your Yalda candies... Yes, Knight Ferris! What's going on? Ferris, the Knight of Flowers. It's all thanks to... Oh, do you want some Yalda candies? I happen to have some box... What's to pick? Don't... It's not that simple. Ooh, how... And there's also lizard tail. What are the... Traveler, help... Great. These boxes of candy are กล่ numbered... องไหนนะกล่องสี่เหรอ Which one do you want? Ah, excellently chosen. Number 4. Sunsetia. Sunsetia. Paimon bet you had incredible luck, and Paimon was... ไม่รู้ทำไมยังไงล่ะ Obviously random. แนนนี่บอกอะดิ Maybe we didn't sleep very well last night. Or maybe we slept too much. Oh, sure. Where are you going? เดจาวูที่เปลี่ยนด้วยธรรมชาติเหรออ๋อที่เปลี่ยนด้วยรสชาติจบแล้วเหรอเดี๋ยวยังมันเริ่มแล้ว A feeling of... Oh, Paimon knows what that is. It's when you feel... In that case... แต่ไม่ได้รู้สึก Something like that today. ไม่ได้รู้สึกไปกับเราด้วยเรารู้สึกคนเดียว Why'd you run here in such a hurry? ไอมอนมันก็พูดเหมือนเดิม So that's it. You're intentionally... Welcome, you two. Are you here for lunch? What would you like to eat? Got it. You don't look like you're from these parts, but I gotta say, you... Charcoal-baked Angelina cake? Isn't it that... Oh, Paimon understands what you're trying to do now. That thing? Isn't this going a bit too far? ดูหน้าไม่อยากกินเลย How was it? The look on your face is telling Paimon that it tasted awful. รสชาติดีมาก You mean... หลอกไพมอนมัน That's impossible. We were just talking about... So, would this be a case of taste bud deja vu? Paimon also gets the impression that we've been... How about... อืมวาร์ปออกมาเลย ไม่ต้องเดิน Hey, Dinyarzad is sitting by herself on that bench over there. นั่งที่เดิม What a coincidence, Dinyarzad. We meet... Oh, I ran into some kidnappers just now, but thankfully Dia came to my rescue. Kidnappers? Oh my goodness, are you hurt? I'm okay. Dia's arm got scratched. Whew, that's a big relief. But, Dinyarzad, you seem... Not at all. I've always been like this. Excessive physical exertion, or besides, no matter how amazing today may be, it is but a single day. After however many more days... Paimon doesn't quite follow you, and Paimon feels like something's really got you down right now. It really is fine. I don't mind. Huh? Dinyarzad, have you ever felt deja vu? You know... Deja vu? No. But my days have been... Oh, Paimon sees.
It's almost time. Huh? Time for what? Nilou's Dance of Sub-Zeros is about to begin. อ๋อแล้ว Let's go. วันนี้จะได้เต้นไหมไปที่เดิมเหรออ๋อเอาคัดซีนWith your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified. When we return, อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงไม่ให้ผ่าน Understood. มันให้อ่านแล้วเราจะได้จำได้ว่าเฮ้ยเคยพูดแล้วนี่หว่า Zeru's festival. ใช่ไหม Go. อันนี้คือโหลดเหรอไม่นานจัง ตามไอดีเอียน The Grand Sage ordered us to stop. It's okay. There's nothing we can do about it. But you've been really looking forward to this. It truly is. มันเล่นมันไปอ่านเรื่องย้อนหลังได้ด้วยไม่ใช่เหรอไม่ต้องเล่นก็ได้ Investigate the organizers. True, but ป่ะ The next festival. wait. No, nothing. I'll be head. Paimon can't believe what those heartless geezers did! นอนอีกแล้วจะเหมือนเดิมไหมเนี่ยถูกยกเลิกเทศกาลถูกยกเลิกอีกแล้ววันนี้ In the end, maybe it really was because of exhaustion. Same here. That's why Paimon... ฟังเสียงไพมอนนี่แหละปวดหัว settle in and get a good night's sleep. For อุ้ย now, ยังไง exhaustion. We can do more thinking tomorrow. กระลอกเกี่ยวอะไรเสียงปี๊บนี่อีกแล้วเราเปิดตลกอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเหมือนเราอยู่ในโลกเมทริกหรือเปล่า Why does Paimon feel so anyway. อีกแล้วไพมอนพูดเหมือนเดิมวันเดิมไปจนคล่องแล้วเนี่ย Not at all. Huh? Paimon thinks I'm doing well. There's no need to worry. Great idea. ทำไมเหมือนแบบเหนื่อยลงวะครั้งแรกดูสดใสกว่านี้นะชัดเจนมากแล้วล่ะครั้งที่3แล้วเนี่ย It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can enjoy the. โอ้มาถึงลูกอมแล้วคงไม่ให้เราดูอีกรอบหนึ่งไงเพื่อย่นเวลาหน่อย It's not that simple. Each box contains a random flavor. And there's also lit. What was it? No. ไพมอนมันก็เล่นเป๊ะเลยนะ Boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do โอ้ you มี want? แต่หมายเลข4เอาไปเลย Oh, I like your confidence. No hesitation at all. แน่นอนไม่ลังเลเลือกมาทุกอันแล้ว Paimon knew he always had incredible luck. รู้หมดทุกรถเป็นอะไร Paimon's... Ah, What? that couldn't have been luck. How is this possible? Mind reading? X-ray? Tell us what's going on. Since when did you get super... เป็นนักเดินทางไงเดินทางย้อนเวลาได้อุ๊ยมาแล้ว Hey, where are you... เด็กผี เด็กผี Did you see... ไปตามทางดีกว่านะไหน Us leaving Dunyarzad without letting her know is kind of rude. นั่นเด็กผี
ไอ้เหี้ยหลานตามต้องทันแล้วล่ะนั่นเร็วเร็วเร็วโอ้โหครูดาวไม่ทัน Take it easy. ครูดาวไม่ทัน มันโผล่มาแวบๆอะตัวลับๆล่อ What are you looking for? Traveler? ๆข้างหลังนั่นThat's เอานกหายไปแล้วเจอแล้วมั้งได้คุยแล้วมั้งหายไปอีกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยไพมอนบอก เปิดตัวเทพดุนยศาสตร์ isn't that Dunya's ทำไมมันดูหลอนๆทำเป็นอารมณ์หลอนๆบ้างก็ดีนะ ไม่ต้องทำแบบเป็นอารมณ์แบบเป็นอารมณ์น่ากลัวก็น่าจะดี your first Sub-Zero's festival, don't you? I'm sure you already know how to use this. A knowledge capsule? You should use it too, อันนี้ Paimon. ก็เมทริกแล้วทีหนึ่งนะแม่งโหลดเข้าหัวได้ Paimon? เรียนเหมือนเรียนการต่อสู้ในเมทริกเลย This seems kinda... เมทริกบางคนอาจจะไม่เคยดูนะลองไปหาดูนะเมทริก What the? This is our 20th time at the Sub-Zero 20 วัน festival? 20 No. 30 30th? 40th? Have we been trapped in a single day? If it weren't for you, we wouldn't have even realized. What the heck was inside that knowledge ไพ cap? มอนแล้วไม่รู้เรารู้ Your memories are still scrambled? Try your best to remember. Let Paimon think. Oh. What about your sense of deja vu is stronger than everyone else's, yes? As for an explanation, you two received the blessing of Dendro. It was as if a single sheet of paper was separating those memories from your consciousness. A familiar question. As you can see, โอ้โห she isn't doing ถามเป็นครั้งที่ 7 แล้ว You probably sensed it too. That first Dunyarzad is in front of you right now, and she doesn't have a lot of time left. Looks like you're almost done sorting out. Oh yeah, I'm Nahida. เคยบอกแล้วนี่นะ You passed the test. What's happening? You can awaken our memories, and you seem like you know what's going. Everything in this world runs in a loop. This cycle is called a samsara. You, me, and everyone else are all stuck inside the one-day samsara. As for the truth, that's on you to find out. If you were told the truth instead of discovering it yourselves, it would literally blow your minds. เธอต้องการค้นหาด้วยตัวเองหากเธอไม่ได้ผมอ่านไม่ทัน Like bits จะอ่านช้า and subtle hints. For the rest of the time, I'll be... She looks like she isn't doing well at all. Her illness gets worse. If we can break out of the samsara, I might be able to save her. But as things are right now, she's just a small bird in the sky that's about to lose its last... You sure love to use weird analogies. ไม่เห็นจะแปลก Analogies are wonderful tools. Okay, so, with what you know so far, what do you think the truth is? เมื่อนักเดินทางเข้าสู่การครุ่นคิดจะสามารถเลือกรายการข้อความใดก็ได้
เพื่อตีความหมายการตีความหมายจะสามารถทำการวิเคราะห์ข้อความซึ่งอาจจะทำให้ได้รับรายละเอียดข้อความใหม่โดยหลังจากที่รายการข้อความดังกล่าวถูกตีความหมายแล้วก็จะสามารถส่งเป็นผลสรุปได้หลังจากที่ถูกตีความหมายข้อความส่วนบางส่วนจะสามารถทำการเชื่อมโยงได้โดยหลังจากกดทำการเชื่อมโยงแล้วเลือกข้อความอื่นอีกหนึ่งข้อความจากนั้นกดเชื่อมโยงเมื่อทำการเชื่อมโยงได้อย่างต้องจะได้รับรายการข้อความใหม่What's happening right now seems to have happened before. This feeling has been getting stronger and stronger. My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. What is going on? The moon, illusions, and the Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god." We've already experienced the Sub-Zeru's festival. เรื่องอันสุดท้ายเลยกู The day of the festival seems to be in a perpetual samsara. That should be it. The flow of time is endlessly cycling within one single day. That should be it. The flow of time. A time loop. You've given similarly wrong answers in the past. Still the wrong. เวรกรรม Paimon thought a simple time loop can't explain some of the phenomena. You two are still missing a lot of information. The Sub-Zeru's festival is happening every day, but that doesn't mean we can waste an infinite amount. Let's think about our current situation. To save Dunyarzad, we have to and to do that, we need to figure out what's happening. Nahida rejected the idea of a time loop, so Paimon's memories say that we've already done this many times, but let's go talk to people again. ไปคุยกับแผงลอยอ่ะหาข้อมูลจากคนอื่นก่อนเป็นไงวะเนี่ยเดินใกล้กว่าไหมHey, it's you guys again. Where's your... I see. Did you come back to buy something? I guarantee the freshness of my Huh? What brought this about? To put it in that... What kind of philosophical nonsense? Didn't you know that no one dreams in Sumeru? Go somewhere... โดนว่าไปเลย Is this a dream? Is everyone true? Anyway, if this all really were just a dream... Oh, it's you two. Was my divination so accurate that you felt compelled to... Ooh, I knew it! I told you, the god's divination is highly accurate. You just... You're really excited about this, huh? Help you... So, you're admitting that you don't have a clue... Anyway, what kind of situation did you get into? Huh? Hold on a second. I thought you guys just lost what you just said. Are you serious? I knew you weren't going to... Marvelous. Truly marvelous. I believe you. Recall the interpretation... When you say it like that, the divination does sound like... I believe that the Archon's revelations are never more than vague hints.
anything more specific is the book only says, if you trust your instincts and overcome your fears. So that's how it is. Looks like fortune telling is. We haven't made any progress. Who else can we talk to? จีย่า Remembers that we tried talking to her a couple of times, but she always thinks we're playing pranks on her. You think she'll brush us off again? Yeah, if we tap into Dia's strong sense of responsibility. At this time of day. I'm fine, my lady. It's just a scratch. นี่เพิ่งสู้เสร็จ Both of you are here. Paimon, traveler, you came at just the right time. Listen, there was a dangerous Huh? You saw? Then why didn't you jump in earlier? You want the traveler to take Dunyarzad somewhere to rest up while you check to see if they're. How did you know what I was going to say? We need to say something convincing. ดาบใหญ่ Dia sold her greatsword to raise additional funds. And then the moon, illusions. My mind feels exhausted. People in Sumeru don't dream. เอาทุกข้อแล้วว่ะ Tell her, traveler. I didn't tell anyone about that. Including Miss Dunyarzad. You couldn't have known. All right, so. ลมหนาวได้ผล It's kind of hard ดัน to ไปรู้ความลับของเขาแล้ว First, let me make something clear. Most of us desert dwellers might not be the scholarly type. She's quieter than usual. Uninterested. Yeah, she isn't the same as before, but her parents said that this is how she was like at first. Huh? At first? I don't quite understand what you're all talking about. I'll go rest on the bed. ไม่ดูแบบไร้จิตไร้วิญญาณไร้ความรู้สึกเกิดอะไรขึ้น I'll give you the benefit of the doubt since you knew about my greatsword. ยิ่งเล่นยิ่งงงแล้วให้เรื่องในเรื่องนี่ก็น่าสนใจขึ้นหน่อยเนาะก่อนหน้านี้คือจืดมากกำลังง่วงเลย Nahida, we brought a friend. Are you busy? I thought I told you that it won't help to bring anyone. We just wanted her to see the real Dunyarzad. The real Dunyarzad? Where and อ๋อเหรอ talking to? I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. อ้าว คนอื่นมองไม่เห็น เวรกรรม ว่างเปล่า Hold on. Over there. Is that? Wow. How perceptive. Does she have มีหนวดสัมผัส ไม่ใช่แมลงสาบนะ She's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's. I can sense her aura. โอ้โห There are also เก่ง lingering เว้ย feelings of Do you believe us now? The Sub-Zero's festival has been repeated. So, you think the sages are behind? Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if You have a point. Aside from the Dendro Archon, the maybe there's more to the Akasha than we know. Right. Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule? That means you must know something about the Akasha. The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the A gnosis could do that? No wonder theโน Akasha สิต is so magical. โอ้ลืมแล้วอ๋อ อันนี้เหรอ โนสิต อันนี้ใช่ป่าววะ So, this Nahida you mentioned. She said, and Paimon quotes,
The Akasha relies on the power of a gnosis to Compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. I get the grants knowledge part. That's what people always use. อาคาชาอ้าว Compiling the entire โนสิตคืออะไรกันวะ How does that work? ลืมชื่อมันแล้วดิ sages enter new knowledge into the Akasha? Oh yeah, that sounds about right. Okay, Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants knowledge to the people. จะรวบรวมปัญญาของทุกคนและถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชน People in Sumeru don't dream. My mind feels exhausted. What's happening right now seems... That doesn't sound right. I need to carefully think things through. อันนี้เหรอ That doesn't sound right. อ้าว You mean the Akasha is causing our mental fatigue? When the desert dwellers set off on their quest for knowledge, a sage once said, knowledge always comes at a price. Compiling the entire country's knowledge. You think the Akasha pulled a 180 is extracting information from us? Who knows? จำแทบไม่ได้แล้วเนี่ย Put knowledge into our heads, so who's to say that it can't also poke คือมันน่าจะต่อแบบนี้นะ มันจะได้รู้ที่เราแบบลืมและเล่นนานมาก Just think about it. If you could มี combine อะไรให้ทำเยอะ every single person in ลืมไปหมด Sumeru, then this hive mind could make breakthroughs in problems that even the smartest geniuses can't crack. An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City to a massive brain? In that case, we should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. Yeah, I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. How does everyone feel? Huh? What is it? Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds like มันดังมาจากไอ้นี่เองอาคาชา Sound of a beep. เหมือนรีเซ็ตหรือเปล่า Countdown for when the Akasha is operating? That's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep Traveler, did you hear that? I heard it too. Our ears aren't messing with us. There was definitely a beep. We took off our Akasha terminals. มันดังมาจากในหัวเลยอุ๊ย Phase runtime has exceeded its expected. เนี่ย เหมือนอยู่ข้างนอก เหมือนเราหลับอยู่ปะวะ We cannot lose. เสียงเหมือนคอมพิวต์ Paimon remembers everything. Good. You adapted quickly this time. We definitely took off our Akasha terminals last night, but we still heard that beep. Why is that? เราถูกติดตั้งอาคาชาเทอร์มินอลรูปแบบอื่นๆหรือเปล่า พวกเราคิดว่าตัวเองถอดอาคาชาเทอร์มินอลไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้ถอดเหรอ But now we can at least confirm one thing. The Akasha definitely... Oh, Paimon doesn't get it. Why would the Akasha go this far if all it wants is everybody's wisdom? It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand why they're... If we're lab rats, then what are you? Nahida, you've never told us anything about yourself. I guess I'm the moon. เป็นดวงจันทร์เนี่ยนะ Wasn't that the result of our divination? Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth, so you should focus on other things. Okay
then. Dia helped us a lot yesterday, so let's go find. เหมือนเดิมการเดิม Ah, there you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? มีอย่างไม่ถูกต้องแขนไม่เจ็บเหรอ นั่น What's wrong? Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this time. Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Those kids were amateurs. ดาบใหญ่เล่มนี้ควรจะไม่ค่อยถนัดมือไม่ใช่เหรอเหนื่อยยังแล้วว่ามันโอเคขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก Please, don't tell Miss Dunyarzad. So Dia's lost her memories after all. Anything strange? You already know that I got a new greatsword. It's as if I've already used it to fight a countless number. You're saying that although you don't remember using it, That's right. Both mercenaries and warriors heavily rely on muscle memory. Traveler, what do you think? หรือว่าจะเป็นผลกระทบที่เมื่อคืนเราถอดมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นไปได้ว่าเราจะหลุดพ้นแล้วหรือเปล่า Oh, you're right. วัด Earlier in the samsara, สังสารวัฏ like this would have never happened. I have no clue what you two are talking about, but... So you want us to take Dunyarzad somewhere else to rest while you check if there are still more kidnappers around. How did you know what I was gonna say? Forget วิ it. ชาอ่านใจเหรอเหมือนเดิมเป๊ะเสียง It's finally nighttime. Listen, Nahida, we found out that Dia got out. Do you think the samsara has been broken? Have we saved Dunyar? Really? Good job on all that progress. Get some good sleep tonight. Hey, what kind of an answer is that? Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge, but the only way you can know that for sure is if you... How many todays has it been? Is it possible that today will be followed by yesterday? Does tomorrow truly exist? วันนี้ผ่านไปกี่ครั้งแล้วหลังจากวันนี้จะมีโอกาสเป็นเมื่อวานไหมคำว่าพรุ่งนี้เป็นเพียงแนวคิดที่ปรุงแต่งขึ้นมาเองหรือเปล่า It's even possible หรือบางทีโลกทั้งใบนี้อาจจะเป็นของปลอมประวัติศาสตร์ของทวีปนี้เป็นเพียงเทศกาลดับเซรัสที่ยาวนานก็เท่านั้น Okay, no more. สวัสดีโจ Already shut down. That's why it makes no sense to waste your energy thinking of get some good rest. You know, use the bathroom and flush your anxiety dookie away. Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk-duk. That's why such a... It's so strange and so against common sense that Paimon's at a loss for words. Yeah, even though it's happy and lively at the Sub-Zero's festival every day. ปี๊บอีกแล้วปี๊บ Compared to what we stand to achieve, these sacrifices are trivial. We're still in the same day. Nahida, you already knew last night that we didn't break out of the samsara? Would there have been a point? You would have spent the night Absolute. with worries with tomorrow รุด still เหรอ on watch. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. An opportunity like that doesn't come. Paimon's at the Duke did that! Of course. In the time we've been together, you two have been every... Paimon's flattered and everything. What I mean is, even though I had asked you this... In other words, if you weren't here, I may as well not exist. Nahida's talking about confusing stuff again.
Anyway, that's enough chit-chat. So, Traveler, did the new clues yesterday help you gain a new understanding of the situation? Huh? Why are you scrapping your previous theory? Oh, yeah! You're right! Gosh, how did... So... We've already experienced the Sub-Zeru's festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual samsara. That doesn't sound right. The beep is a prompt tone for Akasha operation. That doesn't sound right. Mercenaries rely heavily on muscle memory, and Dia was able to use her experiences to avoid injury in later samsara cycles. If all our memories of a day are erased at the end of... Oh! Then the beep we hear every night could just be indicating the deletion of our... That's why, when we wake up, everyone thinks the Sub-Zero's festival hasn't happened yet. It's already the next day, but everyone's still... But muscle memory can't be erased. That's why Dia has... A brilliant deduction. Nahida, tell us if we're right or wrong. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. You lost sight of its... That isn't simple at ไม่เข้าใจเลย Why don't you go talk to Miss Dia again? You... Right! She did help us find our latest... ฮิดะสรุปอะไรของเธอไม่เข้าใจสักนิด ไม่รู้จักมาลงแมลงอะไร There you are. Really took me a while to find you. As expected, Dia also didn't get hurt today. Get hurt? Why would I? Don't underestimate me. Well, you're still getting used to your new greatsword. Huh. Truth be told, I also think it's pretty strange. It just suddenly felt so familiar in my... Traveler, could you explain the situation to her today? Paimon's gotten a little sick of doing it. เอาประเด็นเลยละกัน Oh, that works. What happened to you guys while I was gone? Did you get brainwashed by... Don't think too hard about it. Just take what we're saying at face value. All right then, let me get this straight. You're telling me that my Yes, your memory's being erased every day. Then I'd have to disagree. That's impossible. Oh? Why do you think that? If we've actually been reliving the Sub-Zeru's festival day after day, then what happened to the things we used? The money we spent, the food? Common sense says my wallet should have emptied itself a long time ago. There's no way I wouldn't have noticed that. Right! They could use the Akasha to record what everyone did that day, and then use the city's read. It's not very likely, but it's also not... No, it is impossible. You have proof? You two are surprisingly serious about this nonsensical discussion. Come with me, Miss Dunyarzad. Please come along as well. I still... Paimon can't believe it's Dia who wants to show us something that... This is it. Huh? This is a wooden training... See those marks on the dummy? Those are the result of several days. Let's say the sages didn't replace it every day. That's true, but... What? Then the sages would have had to reproduce every mark I left during previous... I'm a professional fighter.
My martial school has always the force, angle, and entry point of each strike is calculated and deliberate. It's just as they say. Each swordsman has their own unique style, and even the same swordsman can't make this. Is it really impossible? What if they use some fancy? People often say that a camera's photo can never replace an artist's painting, because the same thing applies here. At a mere glance, I can differentiate carved marks from the results of combat training. Whew. Hope that cleared things up for you. Hey, is this that new brain exercise game? Anyway, it's getting late. I should escort Miss Dunyarzad to Nilu's stage. See you later. Well, back to square one. But at least we've reached some other conclusions in the meantime. เราไม่ได้อยู่ในโลกความจริงอะสิ Yep, that's true. So, can we think of any new ideas right? Strange? Paimon feels like everything's been strange lately. Huh? Leaving the city? You're right! It's really strange how Paimon can't believe it! Did we miss this because we're tunnel visioning? How about we go back and ask Nahida? Maybe we forgot.โอ้มีเยี่ยหลานนี่สะดวกไปไหนมาไหนก็เร็ว Sort of. We're mostly sure now that we're not in a time loop. And leaving the city. As far as I remember, you've mentioned your plans to do เราเคยพูดมาแล้วด้วยนี่เป็นครั้งที่3แล้วเหรอเนี่ย we did? But we don't remember anything. จำไม่ได้ Let me think. I don't think you ever actually told me what the outcome was. But you two sometimes stay out the entire night anyway, so at the time... It is true that sometimes we lose track of time during our investigations. Before we know it... Really? That's kinda strange. In theory, I should have already awakened all your memories. Yep. Something here's definitely fishy. Let's get to the bottom of this tomorrow. นั่นเดี๋ยวปี๊บอีกแล้วปี๊บเช้าวันใหม่ About that. Well, where's she? Traveler, aside from your memories that were just restored, I have another message for you. นั่นเป็นสการามุดไม่ดีกว่าเหรอทั้งลอยได้ทั้งไปข้างหน้าได้ด้วย Listen to it and you'll understand. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. Traveler, you should be missing 2 days worth of memories. ย้อนเวลากลับไปเมื่อ2 วันก่อน Our plan from yesterday. วันนี้เราออกนอกเมืองกัน Okay, let's go. นี่คือในอดีตใช่ไหมพ่วงลวงสะท้อนเทศกาลซับซิรุสไปยังบริเวณประตูเมืองเพื่อหาที่ออกนอกเมือง Why can't we leave the city? What is the... Don't ask me. It's not like I can tell you anything. This is a direct order. I have a real emergency. My goods have already arrived at Port Ormos. If... That's your problem. Make sure you make a request in advance next time. But it's not like you can just predict business matters in advance. It looks like the Academia already announced a lockdown for Sumeru. Let's go and question them. Hello, sir. Why can't we leave the city today? Here we go again. Don't ask me. I don't know either. We just received an order that no one is allowed to enter or exit Sumeru today. They didn't tell us anything else. Angering me won't get you anywhere. If I had that kind of... It looks like
he really doesn't know. If we can't get anything out of him, let's take matters into our own hands. This is a good spot, and the guard hasn't noticed us at all. Let's hurry! Huh? Why? Are you going to leave Paimon behind? ออกจากเมืองอาจทำให้ความทรงจำเปลี่ยนแปลงเราต้องอยู่ที่นี่คนหนึ่งเพื่อจะเป็นเครื่องยืนยัน What if things get really weird out there and Paimon knows that Paimon can't do much, but ไอมอนอยู่คนเดียวไม่เป็นเหรอวะ together, haven't we? Okay. Paimon will wait for you. Promise Paimon that you'll come back as soon as possible. Just a quick look. น่าจะออกไปเลยนะแยกกันตรงนี้ดีกว่า And please. ไม่ต้องกลับมาเจอกันอีกแล้ว Memories. Traveler. อะไรเนี่ย เป็นไรไพมอน Paimon would never see you again. Paimon waited for you for hours and hours at the city wall, and you never. โอ้โห You promised Paimon that you were only taking a. Paimon, calm down. He's here now. I don't. Paimon doesn't care. Paimon wanted to go look for you, but you also said that Paimon should stay. Paimon was so worried and so scared the entire day. ไพมอนทำไมถึงติดเราขนาดนี้วะ Okay. Paimon will forgive you. Okay. Paimon, can you tell us your perspective of what really happened yesterday? I see. Using two people's After that, you left the city. Paimon kept her eyes on you the whole time, but then you ร่างหายไปเลย instant. No way! Paimon was watching. What's your perspective, traveler? You sure you don't have any memory of this? ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเมื่อวานอยู่ คือความทรงจำที่อยู่กับไพมอนหายไปเลย I guess that explains everything. You also lost your สอง memories. ครั้งก่อนที่พวกเธอคิดจะออกไปจาก Those days จะ of ออก memories can't be จากเมืองไป ก็ไม่มีความทรงจำของวันนั้นๆเลยเหมือนกันแถมยังถูกเรียกคืนไม่ได้ด้วย So, if we leave the city, ความทรงจำของพวกเราก็จะถูกลบจนหมดใช่ไหมถ้าเราออกจากเมือง ไม่ใช่แค่ห้ามไม่ให้เข้าเมือง แต่คนที่ออกจากเมืองต้องถูกลบความทรงจำไปด้วย it really sounds like something big outside of the city is being hidden on purpose. But this way, we'll also never discover what's outside. ความทรงจำถูกลบ งั้นถ้าทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช่ความทรงจำเอาไว้ล่ะ Something like a message? But send it back. แต่ว่าเราจะส่งกลับมาได้ยังไง Don't look at me like that. I'm not used to being Well, okay. พวกเธออยากได้เครื่องมือที่ใช้ในการส่งข้อความ Give me some time and take care of Dunya's out for me. Yep. ทิ้งข้อความเอาไว้จดเอาไว้ว่าไอ้นี้วันนี้ยังไงทิ้งข้อความไว้อย่างนี้เหรอหายไปเลยนายชิดะไปไหนแล้วหลายวัน I'm done. Here you go. What? Isn't this just an Akasha terminal? I made some little changes. Akasha terminals are already capable of sending messages. I just tweaked it so that it could connect to any node. To make something like this? Nahida, you really know the Akasha like the back of your hand. Yep. I'll help you save the messages. It should be pretty easy to use. I just can't guarantee the user's status and signal coverage when they're outside the city. We'll never know until เล่นกับมือถือ At least we're taking the initiative now. Let's go then. Let's expose those sages. All right.
Paimon. Okay, see you. That covers everything that's happened so far. ก็คือตัวฉันหลังจากที่ออกจากเมืองไปทิ้งไว้ เป็นข้อความเหรอ Yes. Although the signal was choppy and had some interference, we still managed to receive 2 messages from you. ได้รับข้อความจากนอกเมืองมา2ข้อความนั่นก็คือ Okay, now that you understand what's going on, let's hear the messages together. ให้ออกมาสิ Can't go back. There are countless spaces here. Our ที่นั่นมีมิติอยู่นับไม่ถ้วนที่พวกเราอยู่เป็นแค่หนึ่งในนั้นโอ้เป็นมิติคู่ขนาน I've entered another space. เข้ามาอีกมิติหนึ่ง Sandstone and howling fish. หินทรายไหลทะลัก Real sights. มีปลากำลังร้องโหยหวนเป็นทิวทัศน์ที่ไม่มีทางที่มีอยู่จริง All these spaces are empty except for the occasional ones that contain mute puppets rather than people. I can't sense any human presence. That's one heck of an info dump. It sounds like you left the Sumeru city space when you set foot outside of the walls. พอออกจากเมืองซึเมรุก็จะเป็นด้านนอกของมิตินี้สินะ But everything looked completely normal when Paimon was looking out from the inside. That's unbelievable. There's another part here. I only received it last night. These spaces have been disappearing one after the other, absorbed by something like a sun in the sky. ถูกสถานที่บนท้องฟ้าซึ่งเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ดูดเข้าไป And now, even the final space has also disappeared. มิติอันสุดท้ายหายลับไปแล้ว Behind me, a lot of spaces just appeared again from thin air. I get it now. Those spaces are actually... เอาโดนตัดซะงั้นซ่า Why did the message end right there? What did the traveler want to say? Probably because yesterday just เมื่ happened. อวานจบสิ้นลงในตอนนั้นพอดี Oh, right. Paimon did hear a beep from the Akasha. Did it come from here or from the message? The message. It should have come from the Traveler's Akasha terminal. After the beep, Traveler said even the final space has also disappeared. Traveler, what do you think that final space could have been? มิติที่เราอยู่เมื่อวานหรือเป My ล่า impression is that each day in this samsara only ends ตกลง with ด้ว a ยเสียง sound beep from the Akasha. จะ Was that space actually the real world? But wouldn't a real space just randomly disappear? แต่ like ถ้า that? มิติโลกความเป็นจริงหายไปแบบนั้น มันจะไม่แย่หรอ All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common: a lack of human presence. That doesn't sound right. My impression is Oh, so that's what it is! After the sound of the beep, the final space, the Sub-Zero's festival, also disappears, and we're taken to the next day. Later on, Traveler also mentioned a bunch of new spaces materializing behind them. Do วันหนึ่งจะมีมิติใหม่โผล่มาเยอะแยะมากมายเลย Paimon's head is spinning. Just Well, consider this. For all the horrors of the Archon War, at its heart, it was just a game where a bunch of gods fought over 7 seats. So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all they point to in the end is a small and simple secret. wow, the Archon War, huh?
ฉันจะจัดการความคิดดูสักหน่อย Hey, where are you going? ไปเรียงความคิดบนม้านั่งยาวที่คุ้นเคยในเมือง Do you want some alone time to think? All right then, ไอมอนก็ยังตามมากวนอยู่อีก อืม The dance of Sub-Zeros is about to begin. I'm going to go watch it. Okay. Why don't you go ahead? Okay then. See you later. Have you figured it out yet, Traveler? Time is ticking away. Awesome. What is it? Paimon wants to know. Oh, wait, no. Let's meet up with Nahida first. ไปมาอยู่นี่แหละไม่ ทางไหนใกล้กว่าวะเนี่ยรู้สึกทางนี้จะไกลแล้วนะอุ้ยดีเลยมาทางนี้ Treasure. One way to draw your target out of hiding. Take it easy. เฮ้ยทำไมมันไกลแต่ว่าเฮ้ยน่าจะใกล้กว่าบางตรงนี้ ถือว่าไปเอากล่องแล้วกันพร้อมโลกเลยเมื่อกี้อุ้ย You're back. I've been waiting forever for you. Are you ready to take your Sub-Zero's exam and Okay. First off. People in Sumeru don't dream. What a strange phenomenon. I can't seem to cohesively piece everything together. All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common. Those spaces remind me of... That doesn't sound right. We are all in a dream. People in Sumeru think they don't dream. But the truth is, the Akasha steals their... And those spaces ขโมยความฝันไปเนี่ยนะ are stolen dreams without their host. That would... So people in Sumeru do dream after all. Correct answer. Now, how did you conclude that the Akasha... ทำไมต้องถามด้วยกระบอกมาเลย The Akasha relies on the power of a gnosis to operate. It compiles the wisdom of the entire populace. And it grants knowledge to... That doesn't sound right. That doesn't sound right. It is the manifestation of the god of wisdom. นี่เหรอ โอ้โห เป็นอันที่เราคิดอันสุดท้ายเลย Creatures in the forest also get their power from the Dendro Archon, right? That would explain why the Akasha has the ability to control people's dreams too. พลังของสิ่งมีชีวิตในป่าพวกนั้นที่ควบคุมความฝันได้
มาจากเทพแห่งพฤกษาด้วยจริงนะงั้นก็หมายความว่าอาคาชาเองก็มีความสามารถในการควบคุมความฝันด้วย But is stealing everyone's dreams really how the Akasha compiles their wisdom? Dreams are fantastical, complex, and full of imagination. People's brains are the most active. In other words, dreams are rich bundles of human wisdom. So in other words, the complete opposite of how Hypatia understood it. Paima remembers her saying that the sages think dreams are foolish delusions. And the fact that no one dreams is the real story is that the sages from the academia are using the Akasha to steal people's dreams for their own use, huh? Oh? By the sounds of it, you understand the current situation pretty well. So then, what about the samsara? Those spaces kept disappearing before my eyes. But as soon as that beep sounded, many more spaces materialized. Those dreamscapes kept vanishing. But as soon as that beep sounded, more new spaces appeared. I can't seem to cohesively... Oh. The Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's..." Correct. The Akasha is keeping each person's brain in a constant dream state, but also separating their consciousness from their own dream. Their disembodied consciousness is placed inside the collective dream of the Sub-Zero's festival along with everyone else's, while their now vacant dreams are harvested by the Akasha. No one is any the wiser as another day passes in the dream. เหมือนเรื่อง Inception เหมือนไอ้เครื่องอาคาชาเหมือนเครื่องใน The Inception. The dreams that belong to them are once again harvested by the Akasha. คนเข้าไป So this is like a dream factory, and the Dream Akasha Factory. is a dream harvesting machine. Did Very good, Paimon. Using analogies well is an Okay, so that beep we keep hearing is actually from our real-life Akasha terminals. Taking off our terminals in this dream doesn't do it. All right, last question. โอ้หนักเขาบอกว่าดวงจันทร์ Now that I think about it, wasn't illusions a hint that we're all dreaming? They say that alchemical divination is the Dendro Archon's divine revelation. So then, if Nahida has referred to herself as the moon... Now that I think about it, wasn't illusions hinting at the sage's deception of Sumeru's people? That doesn't sound right. That doesn't sound right. ดวงจันทร์ So you noticed. I thought that one would be the hardest question. That's why I put it... That wasn't hard at all. Even Paimon guessed that. Everything about you is different. Now that you mention it, Nahida, you've been hinting to us since the very beginning. It's funny. Thinking back to when we were asking all over the place for info about Lesser Lord Kusanali. Paimon didn't expect to meet you like this. Yes, those can wait until we're back in real life. On the other hand, I'd be happy to answer any more questions you have about here and now. เหตุผลที่ไม่อาจจะบอกความจริงกับพวกเราตรง You asked me this question before. My answer was, it would literally blow your minds. Now that you know this is all a dream, this answer should hopefully make more sense. Have you heard the saying, don't wake a sleepwalker? Likewise, if someone suddenly had told you all this, instead your notion of reality and dream would be thrown into irreversible confusion. That's why I only give you very subtle hints and some suggestions. Long story short,
คล้ายๆกับเหมือนกับบอกว่าอย่าคิดถึงไก่ก็ต้องคิดถึงไก่ใช่ไหมคุณจะมาบอกว่าอย่าให้คิดไม่ได้หรือว่าจะให้คิดก็ไม่ได้ต้องคิดได้เองนักปราชญ์ทำยังไงผู้คนถึงไม่รู้ตัวกันเลย Firstly, this dream we're in is completely based on reality. People have already experienced the Sub-Zero's festival, so it would be very difficult for them to find anything that strikes. Secondly, you're probably wondering why people don't have any That's because people don't remember their dreams most of the time anyway. And in any case, their actual dreams are being taken, so whenever they wake up in this dream of the Sub-Zero's festival, they don't remember anything from their— That reminds Paimon. Traveler had a dream when we were in the Avidia forest, but couldn't see what it was about after waking up. Is that an example of what you mean? Yes. Only after receiving the blessing of Dendro can a person gain the Dendro element's dream-enhancing power. Meanwhile, everyone else has no idea that they are in the Sub-Zero's festival Samsara, while their dreams are still— เกี่ยวกับผลข้างเคียงของการผลิตฝัน Can humans really keep dreaming forever like this? We might say your mental fatigue has already answered this question. Eventually, especially those whose health is compromised to begin with. อ๋อนี่ไงเหมือนจุลยศาสตร์นี่ไง People's lives are at stake here, and nobody knows a thing! I know, right? Why did they have to base this dream on my birthday? Even you don't know the reason? Wow, the Academia sages are determined to harvest lots of dreams in a short time, no matter the cost. They have to be— Traveler, do you have any information? The Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's content." Celebrate the birth— Could it mean— อย่าบอกนะว่า deceiving the people of Sumeru with no regard for their safety. No matter what they're trying to do, this— After we end the Sub-Zero's festival Samsara, we have— How can the sages of the Academia do this behind their Archon's back? In the end, I'm just the moon. The real sun is long gone. A sun and a moon? Oh, we're out of time today! I'll tell you how to break free of the Samsara tomorrow. See you then. Good morning, Nahida. Wait. Now that Paimon remembers everything, Hey! What's wrong, Nahida? You don't look— I'm afraid that what you're thinking right now is correct. Did Dunyarzad already disappear? The real Dunyarzad's consciousness has สิ่ง indeed— ที่หายไปคือจิตสำนึกของดุลยศาสตร์เพราะว่าถูกเก็บเกี่ยวความฝันมากไปจิตสำนึกก็เลยแบกรับไม่ไหว Paimon can't believe it. Wait, so what about that other Dunyarzad? She's actually something like a puppet, but not completely. The real Dunyarzad's consciousness could no longer keep playing her role in this dream. So another Dunyarzad appeared to replace her in the dream. Just like the grass and the trees, that Dunyarzad is just a building block of the dream that helps to keep it going. But personality-wise, she's nothing like the real Dunyarzad. Puppets are stiff and can't copy a living person's vitality. After all, speaking of which, the old Dunyarzad might not have been too different from a puppet. Dunyarzad truly believed that she met you within her consciousness, and it was you who inspired her. So you do remember her after all. Yes. Back then, her family was overly protective of her. No one cared about her personality or thoughts. It was as if she only— I just gave her a little wisdom so she could look at life in a new way. So that she could be her own person. But even so, she still—
Far from it. I'm still a long way off from being a real Archon. I couldn't even save her. If I were a competent Archon, I wouldn't have let my most faithful follower die. Please don't beat yourself up over it, Nahida. It's the sage's fault, and theirs alone. I'm not beating myself up. Don't be like that, Nahida. Even real Archons are still allowed to be sad. To prevent more tragedies like this, we must end the samsara as soon as possible. Great, but... Although the Sub-Zero's festival dream is under the Akasha's control, only humans can dream. Even the Akasha is unable to create them. That means this dream belongs to a host who created it. Huh? So, how should we find that person? นอนกันอยู่ที่ไหน Well, if this is someone's dream, then everything here must come from deep within their consciousness. Which means, with the power of imagination, they can change anything in this dream. Imagination? Imagination means breaking through what you perceive as... Like when the server at a tavern brings a plate to you, you'd naturally assume that food is on it. However, if you're the dream's host and you become aware that you're dreaming, when you imagine gold and mora on the plate, the dream will respond in kind. And the server really will bring you gold and mora. But right now, our host is unaware that this is a dream. No matter how many times they're served, it will always be food. หาร่างหลักยังไง Find some way to make that person realize that they're dreaming. Usually, once that happens, the person will wake up and the dream... How are we going to find them, though? If it could be any... And even if we did find them, how are we supposed to make them realize they're dreaming? After all, like you said, don't wake a sleepwalker. It's extremely difficult, yes. But the only ones who can do it are you two. Remember, everything you've achieved up to this point has all been for the sake... As for me... during this time... Out of town? Are you going to that place full of dreams where the traveler... Yes. I want to try something. Hurry and go. Dreams are supposed to be fantastical, romantic, and full of pleasant surprises. Unnecessary things like this samsara... Paimon's still a little upset that we've come this... She was such a good person, with such a simple wish. But yeah... Saving Dunyarzad is what kept it. We mustn't lose hope, traveler. Dunyarzad would definitely want to see us. Paimon's wondering, do you think the sages would get one of their own to be the host of this dream? พวกนักปราชญ์จะเอาตัวเองเป็นรากหลักของความฝันหรือเปล่า แบบนั้นน่าจะควบคุมได้ง่ายกว่า ไม่น่าเป็นไปได้ คนที่รู้เรื่องภายในน่าจะตื่นในความฝันได้ง่ายกว่า คนที่ไม่รู้เรื่องราวยากที่จะรู้ว่ากำลังฝันอยู่ Huh. That's true. Plus, the sages probably weren't counting on there being other... So, who do you think the host of the dream is? Oh, that would make sense. Ferris, the Knight of Flowers, is a symbol of the whole Sub-Zero's festival. Let's go ask him some questions, shall we? โอ้30 เลยจบแล้วเหรอนี่ยังเนาะแค่ย่อยๆแค่จบย่อยๆถ้าเรื่องมันน่าสนใจขนาดนี้ก็เพลินอยู่นะTake it easy. You're back. You left in a hurry last time. Is everything okay? Everything's fine, just... An experiment? That came out of no... Could you... make a wish? ลองนึกภาพความปรารถนาเป็นจริงขั้นต่อหน้ามาเป็นจริงขึ้นต่อหน้าตัวเองดูสิ You want me to make a wish? Is that a new Sub-Zero... Less questions, more wishing! Okay, my wish. Okay. I'm a little nervous saying this out loud, but... Oh. I noticed earlier that she looked a bit down, and she just doesn't seem like herself.
She's always so. I've also wondered if the reason she asked me to be fairest knight of flowers is because I'm special to her or something. So, you have a crush on Dunyarzad? Is it that obvious? When she placed the hat of the Knight of Flowers onto my head, she said to me, what she didn't realize was that I'm not that interested in how everyone else feels. In that moment, I just wanted to be her Knight of Flowers for the rest. Okay, yeah, that was a bit much. Okay, I'm ready to make my wish. I would like Miss Dunyarzad to appear in front of me right now with a smile on her face. Here goes. Please come true. I'm gonna open my eyes. Oh, you're... What? Fucky? Sorry, but only one portion of Yalda candies per person. Back home you go. Nice try, you two. Guess he isn't the host of this stream after all. Should have expected it wouldn't be this easy. It seems like everyone who knows Dunyarzad loves her. But none of them has any idea that she... My lady, step back. That sounds like Dia! Oh, right. This is when My Lady วิทยาศาสตร์ You can handle them! Hey, Traveler! วิทยาศาสตร์กลับมาแล้วหรือว่าตัวหุ่นเชิดแล้วมั้งตัวทำตามบทบาทเฉยๆOh, it's you. Great timing. Please take... Hey, this is my job. The homie Yannis pay me, not you. You... fine, alright, not... Anyway, watch yourself. สบาย So you got yourself some backup. Feeling lucky today? Gotcha. A bitter pill to swallow. Taking a turn for the better. Enhanced Animal Module 75. Animal Test 6308. Game's up. Thumbs up. The doctor was... Stand clear. Lightning Purify! Traveler, were you just taking your anger out on those guys? You and Nahida both. Dunyarzad wouldn't want to see you two like this. Oh, and speaking of her, remember how during the first Sub-Zero's festival, before the Samsara started, we came here with Dunyarzad. She said it was because she had forgotten something. เหมือนเขาจะบอกว่าตัวเองลืมเอาของอะไรบางอย่างออกมาด้วย Okay, so Paimon's memory is working so far. Anyway, Paimon also remembers that she is staying somewhere around here. Yeah, even if it's only a tiny clue, it'll probably still help us more than this needle and... This is the place! It's rude to enter other people's spaces. Hey, the windows are unlocked! Okay, ไพมอนจะลอยเข้าไปใน take a peek inside. ลอยเข้าไปทางหน้าต่าง This was only a temporary residence, so โดน there's ชัด much nothing inside. ๆลอยเข้าไปเอาอะไรเขาออกมาด้วย Should we open it? ใช้เวลาไปตั้งเกือบ16 วันในที่สุดฉันก็สามารถเขียนบันทึกนี้เสร็จก่อนคืนเทศกาลซับเซรุได้แล้วพอนึกได้ว่าหลังจากเทศกาลซับเซรุจบนักเดินทางกับไพมอนก็อาจจะเดินทางต่อไปในทันทีดังนั้นฉันจึงหวังว่าจะสามารถมอบสิ่งนี้ให้กับเธอในช่วงเทศกาลซับเซรุได้นี่คือการรวบรวมตำนานเกี่ยวกับท่านหญิงน้อยกุศนาลี
ที่ถูกเล่าขานมาปากต่อปากซึ่งฉันใช้ประโยชน์จากเวลาว่างนอกเหนือจากการเตรียมตัวสำหรับเทศกาลสับซิรุสคอยสอบถามผู้คนและจดบันทึกไว้แม้จะสัมภาษณ์ผู้คนไปมากมายแล้วแต่กลับมีคนที่รู้จากท่านหญิงน้อยกุสนาริเพียงหยิบมือเท่านั้นเป็นหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เธอตามหาท่านหญิงน้อยกุสนาริได้นะครั้งหนึ่งแหล่งน้ำใกล้กับการดาว่าวิวได้ปนเปื้อนมลพิษผู้คนต้องเดินทางไปไกลแสนไกลเพื่อให้ได้น้ำมาแต่แล้ววันหนึ่งผู้คนก็พบว่าน้ำนั่นสามารถกลับมาดื่มได้แล้วมีคนบอกว่าคืนก่อนตนเห็นแสงสีเขียวสว่างวาบอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำทุกคนต่างเชื่อว่านั่นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านหญิงน้อยกุสนารีฟังดูเป็นไปไม่ได้ ฟังดูเป็นไปได้มากทีเดียวการกำจัดการปนเปื้อนของแหล่งน้ำด้วยวิธีธรรมชาติน่าจะต้องใช้เวลานานมากหรือว่าท่านหญิงน้อยกุสนาริเคยปรากฏตัวที่การดาว่าวิวมาก่อนหลังจากที่แม่จากไปฉันก็กลัวความมืดมาโดยตลอดจนไม่อาจนอนหลับได้แต่แล้ววันหนึ่งก็เริ่มมีเสียงหนึ่งคอยพูดกับฉันทำให้ฉันกลับไปพี่สาวคนหนึ่งบอกฉันว่านั่นคือท่านหญิงน้อยกุสนารีที่รู้สึกเห็นใจฉันเด็กน้อยที่น่าสงสารหวังว่าเทศกาลซับซิรุสจะทำให้เขามีความสุขขึ้นได้บ้างประสบการณ์เขาช่างคล้ายกับที่ฉันเคยประสบในตอนนั้นท่านช่างเป็นเทพที่อ่อนโยนเหลือเกินมีครั้งหนึ่งฉันดื่มหนักไปหน่อยจนหาทางกลับบ้านไม่เจอเมื่อถึงทางแยกฉันเหมือนจะเห็นภาพท่านหญิงน้อยกุสนารีท่านตัวสูงมากๆและมีแขนขาที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งจากนั้นฉันก็ล้มลงและท่านก็รับตัวของฉันไว้พอวันต่อมาฉันพบว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งต้องเป็นท่านหญิงน้อยกุสนารีแน่นอนแน่ๆที่คอยดูแลฉันที่คงไม่ได้มีค่าพอให้อ้างอิงฉันว่านั่นน่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมบันทึกตำนานพร้อมกับความคิดเห็นอ้างอิงของดุลยศาสตร์ถูกเขียนบันทึกจนแน่นเต็มทุกหน้า Wow. Dunyarzad wrote all of this. Sounds like even though she was also busy preparing for the Sub-Zero, she must have wanted to give this to us as a gift. If we hadn't found this book, we never. But now that we know, we can't. Hey, where are you off to now? เป็นไหนล่ะนี่หาดุลยศาสตร์ It's Dunyarzad's puppet. Traveler? You must be exhausted. Come to think of it, we've been stuck in this place for a really long time. Heck, even the last time we were chatting happily with Dunyarzad feels like an eternity ago. Paimon still remembers when we were sitting here, and the way her eyes sparkled when she... There will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not to leave behind. That was what the real Dunyarzad said, wasn't it? Does that mean... Yes, Traveler. Oh, so she's still just a puppet. But just now, what? Where are we going this time?
ไปไหนล่ะระบำไปดูระบำสงสัยจะต้องเข้าไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ Take it easy. If you continue to resist, we will have to order an investigation into every... The Grand Sage has already... Oh.อยากเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยแล้วก็ Traveler? You don't have to get involved. He's a sage from the เดี๋ academia. ยวมา I don't want to drag you into this. Traveler? Traveler? What the heck are you doing? If you get arrested by the academia, that's another day gone to waste. Wait, they're not reacting. Have they been scared stiff?อ้าวไอเนี่ยเลยถึงจุดไหนแล้วเนี่ยโอ้ตกใจ เราว่าเราไม่ได้กด ลืมปิดโอ้ไปไกลเลยดิโอ้ขอบคุณสำหรับดาวนะครับพลาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันดูเหมือนพวกเขาจะไม่ตอบสนองอะไรเลยหรือว่าตกใจใช่ไหมล่ะตกใจสินะ Oh, of course! If this is the sage's plan, they wouldn't put themselves through this. So they're just substitutes. What is this? What happened to the Grand Sage and his entourage? กระถางดอกไม้2 กระถางนี่คือ Like I said, they symbolize the goddess of flowers. It's just a shame that all the real Bodhisattvas went extinct after her death. Yes. The Greater Lord brought forth new Padhisaras in memory of the goddess of flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful... That beautiful shade of purple. Aren't these flowers real Padhisaras? Just like the ones from the legend? I didn't even notice. But didn't you just say all the real flowers went extinct after the goddess of flowers passed away?
So, Al? Yeah. What's going on here? โอ้คนนี้เหรอเป็นคนฝันเนี่ยนี่ลูก Huh? You guys are acting weird. เป็นคนนี่น่าละหลับตื่นอยู่ตลอดเวลา Hey! They disappeared! So Nilu's the host. เจ้าของความฝัน Purple body Saras don't exist in the real world anymore. But in Nilu's subconscious, it's just like the example Nahida told us. People assumed there will be food on a plate, and Nilu assumed there would be real Padisaras in the flower pots. So when you saw the flowers, you instantly knew it was Nilu? But if we want to end the samsara, we need the host to become aware that they're dreaming. How should we make Nilu realize that? Am I dreaming? เอาออกไปซะแล้วไทมอนมึง So I'm right. Is this Lesser Lord Kusanali? Wrong guess, but you aren't completely wrong either. The point is, as far as you know, people in Sumeru don't dream, right? Yeah, but have you heard the tale of the first sage? To prevent a calamity, he went on a journey to find the Dendro Archon. Ooh, sounds familiar. Dunyarzad told us a story like that when we first arrived in Sumeru City. So it was about the first sage. Yep, but in the part you heard, he hadn't become the first sage yet. There's more to the story. His piety and wisdom were acknowledged by the Dendro Archon, and she finally gave her blessing to him. All kinds of spectacular scenes appeared in front of the first sage, as if all the knowledge in the world was being painted onto a canvas right before him. He was captivated. After who knows how long, he mastered all the knowledge. Afterward, he said to the Dendro Archon, "I miss my parents, my wife, and my children." The Dendro Archon smiled. The next second, the sage found himself lying in his bed. His wife, lying next to him, said, "You're off to search for the Dendro Archon today, aren't you?" In the end, the first sage took care of many disasters in Sumeru City. And So the first sage was dreaming ever since the beginning of the story? He never went on his journey? yes, but his faith and determination were conveyed to the Dendro Archon, so she blessed him in the form of a dream. Paimon understands where you're coming from now. That's a really interesting connection. But we really gotta wake up soon, like the sage in the story. ในเมื่อนี้ลูกก็ตระหนักรู้แล้วงั้นความฝันนี้ก็ควรจบสิ้นลงโดยเร็วที่สุดสินะ Well, it just so happens that today's Sub-Zero's festival is almost over too. Since we're in a dream, let's make this final dance of Sub-Zero's as beautiful as we can. จัดไปรอมาหลายวันแล้ว รอมาเป็นปีแล้ว ว้าว Wait is over, everyone. I dedicate this to our god, the dance of Sub-Zero's. ไม่มีหน้าท้องเลย ต้องมีระบำหน้าท้องแล้วจังหวะนี้ มาเป็นแจ๊สเฉย ไม่ใช่แบบแนวแบบบอสซ่า หิวข้าว ไอ้แก้วหิวข้าว I'd be lying if I said I had no regrets. I would have loved to see Nilu's dance. มาแล้วดุลยศาสตร์
ผู้จัดเทศกาลเปลี่ยนปีกให้เยลานเถอะไม่มีสีอะไรอ่ะพี่พงษ์เยลานควรใส่สีอะไรตอนนี้มีแต่สีม่วงอะรออันนี้ไงรอเมืองน้ำไงรอเมืองน้ำเอาปีกเมืองน้ำมาให้ก็เห็นมันดำๆดีน่าจะเข้ากับเย่หลานปีกแดงไหม จะเข้าไหม Good morning, traveler. Oh, Paimon feels like she's been asleep for the longest time. หัวจะระเบิด Paimon's head feels อ่านเรื่องเนี่ย Did we oversleep? Do you even remember going to sleep last? Paimon thinks it was the Sub-Zero's festival. Have we finally escaped from the Sub-Zero Samsara? Quick, take off your Akasha terminal. มันเหมือนจะได้เห็นระบำสับสรุปในตอนสุดท้ายนะที่ไปหาดุลยศาสตร์กันเถอะหัวจะปวดใช่ She's not in her room. What happened? Huh? พูดถึงในเรื่องพูดถึงคือเวลาเราดูไม่คือเวลาเราอ่านเรื่องหรือดูหนังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะชอบแบบดูโครงของมันชอบดูโครงเรื่องอย่างเมืองอินาซูมะมันเป็นแบบลึกลงไปในจิตใจใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบว่าซ้ำมันมีหนังแบบนี้เยอะอยู่นะที่แบบว่าอยู่ในวันเดียวซ้ำๆอ่ะถ้าจัดออกมาก็น่าจะได้หลายเรื่องอยู่แหละเราดู Well done, traveler and Paimon. And thank you, Dunyarzad, for organizing the Sub-Zero's festival for me. I'm sorry, who are... Dunyarzad! You're okay! Oh, Traveler Paimon. I have something amazing to I just had a dream. And I saw Nilu performing the dance of Sub-Zeros. สำเร็จบทที่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมเนี่ยบทฉากที่2บทที่3ฉากที่2จบไปแล้วอ้าวยังไม่จบว่ะเดี๋ยวแต่ได้โลเนาะ1 โลฉากที่2โอ้รอใหม่แล้วเหรอเนี่ยนี่คืออะไรรุ่งอรุณมันยังอยู่ในนี้อยู่เลยอะลองดิน่าจะบทส่งท้ายแล้วมั้ง Paimon felt like Catherine was acting weird when we met at the Sub-Zero's festival. And Dunyarzad, did you save her? It's a really long story. We shouldn't disturb her. Her consciousness is still weakened. เฮ้ยทำไมเสียงเป็นอันนี้วะเสียงเป็นกุศนาลีอะแต่ว่าเป็นแคทเธอรีน Let's chat somewhere else. How about by the traveler's favorite bench? แคทเธอรีนเหรอมีเครื่องหมายคำถามแคทเธอรีนเหรอ A bitter pill to swallow. เอาไปได้อะไรมาอ๋อของนักเดินทางปลดล็อก
God first. It's such a relief that she's all. After we parted on the last day of the Sub-Zero's festival, I left the city and saw what the traveler had described. Among the countless dreams, I found one that was growing fainter and fainter. Once Dunyarzad could no longer bear the Akasha harvesting her dreams, her กลั consciousness บกลาย began เป็น to ว่าหลุดออกจากการควบคุมของอาคาชาในที่สุด Such a small fragment of consciousness can't last for very long, though, where both will gradually fade until they completely disappear. I used all the power I had to keep her dying dream alive as long as possible, but it still wouldn't have lasted for much longer if it. So it looks like we did manage to save Dunyarzad in the end. And not a moment too soon. Huh? Why are you two smiling so happily? I thought you'd be so moved that you'd start crying. Both are fine. Everyone reacts different. All right. You two must have a lot of other questions for me, right? After all, you saved my faithful believer. As your reward, I will answer any and all questions. เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเห็นตอนอยู่ในป่า At the Avidia forest, there was this incense that made the traveler fall unconscious. You also heard someone's voice, right? It said world and forget me. โลกกับลืม Yeah, so you do know. We've been wanting to ask you what that was about, and if the red sky was related to Conria. It seems like the traveler established a connection to Irminsul. That was a message left by Greater Lord Rukkhadevata's residual. As you two probably know, Greater Lord Rukkhadevata disappeared after the disaster in Conria. The timings of these events do line up, so your suspicions are reasonable. A message from Greater Lord Rukkhadevata? We thought it was from King Deshret. King Deshret? That god who died even longer ago? Some present-day desert dwellers still worship him. Okay, so what does the message mean? I still haven't managed to decipher it. Even the Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul seems to be contaminated with something that has a very dangerous. Many devoted scholars go mad as soon as they connect their consciousness. I've warned the Academy, but I believe this is the key to saving Irminsul. That's why I've kept trying to decipher it. So the tree in the vision was Irminsul? Oh, Tainari also said that Irminsul is sick. Is it because of the contaminated consciousness? But even if you can't figure out what that vision was all about, the traveler wasn't affected after coming in contact with that consciousness. I've never seen anyone like that. With you here, we may have a No, we must decipher its secrets. I've already eliminated all other factors that might affect Irminsul. This puzzle has life and death at stake. It could determine Irminsul's fate, as well as Tevat's. ทำไมเธอถึงเป็นรูปร่างแคทรีนล่ะ To be accurate, I'm using the Akasha as a medium to occupy Catherine's consciousness. อ๋อใช้อาคาชาเป็นสื่อในการควบคุมจิตนึกของแคทรีน how did you do that? Poor Catherine. Theoretically, I can enter anyone's mind as long as they're wearing their. The Akasha is the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. As Lesser Lord Kusanali and the first Akasha terminal, my consciousness has always been linked to the Akasha. I've always respected my people's free will, so I've never actually occupied their consciousness. When necessary, I just borrow this bionic Snezhnayan puppet. Hold on. Did we just learn some deep, dark secret? So Catherine is... No. What about your own body? Why do you need to borrow other people's? Don't you live in the sanctuary of Surasthana? That story begins a long time ago. After Greater Lord Rukkhadevata disappeared, the sages found my newly born self and took. At that time, I was young and weak. The sages kept me in the sanctuary of Surasthana, ostensibly for the sake of สุราสตานา สุรา heard from them since. เราอ่านสุราตานาสุราสตานา However, I do understand that they had hoped to find Greater Lord Rukkhadevata instead of me.
a symbol of her passing. So, the sages basically put their new Archon under house arrest? How dare they! In some ways, they aren't wrong. Greater Lord Rukkhadevata was omniscient and omnipotent. And I'm still really far away from being able to call myself the God of Wisdom. Moreover, the academia is also more proficient at governing this country. ในสายตาฉันเธอเป็นเทพที่ยอดเยี่ยมมากแล้ว Yeah, you got a lot of believers. Just look at the Sub-Zero's festival. Thank you for the kind words. But I honestly don't need physical freedom as long as I can connect my consciousness. Trying to find a way to save Irminsul is my life's mission and top priority. I will work on that. And every once in a while, I will also take up the duties of the God of Wisdom and enlighten a lost soul here and there. Doing all กับ that แผนของนักปราชญ์ในสถาบัน There's never been any big problems with the academia's governance of Sumeru. I wonder what caused them to go down this path, even though the city's residents haven't noticed anything strange. If the traveler hadn't broken the Sub-Zero's samsara, I tried to do some investigating in the Akasha, but I couldn't find anything suspicious. I think they're deliberately trying to hide something. Oh, that reminds Paimon. In Gandharvaville, there was a sage who had invited Kainari to... Regardless, I need to first investigate the sage's motives, make things right, and punish them if needed. But I'll have to be discreet, or they'll see me coming. ไม่มีใครรู้สึกถึงปัญหาของอาคาชาเลยเหรอ You mean how the Akasha stops you from having... Yeah, ใช่ it's been such a long... It's not that no one noticed. แต่ไม่มีใครสนใจ Like no one cared. Ultimately, Mr. the sages convinced everyone to believe that being unable to dream is a sign of rationality and wisdom, even if the truth is that their dreams are being reaped by the Akasha. With their propaganda in place, the sages can maximize their use of the Akasha to facilitate their... Besides, Greater Lord Rukkhadevata must have created the Akasha in the hopes that it could be used to its full potential. Anyway, the perspective advocated by the sages by now, even those who never use Akasha terminals find it too shameful and embarrassing to talk about their dreams. Got it. จบ I hope... to be honest, maintaining Dunyarzad's fading... Oh, and you don't need to worry too much about the sage's activities for now. Yeah, go and get some sleep. What a relief. โอ้ Traveler? Paimon? Why am I here? You were sleepwalking. You know you... I see. ไอมอนโกหกเก่งจริง I should visit my main... We spent quite some time in Sumeru City, but ever since จ we บ last said จบ goodbye แล้ว to Lord Kusanali, เควสใหม่เควสใหม่ from her. Oh, we can't just keep waiting around like this. ฉากที่สามโอเคโอ้โหวันนี้จบฉากสองเว้ยเดินหน้าเต็มสูบวันนี้ เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยฮะจะได้ไหมเหยาๆมาก็ได้มาเหยาๆก็ยังไม่ได้โอ้ Navigating the world is a หม whole ด lot. หมดกันไม่มีอะไรเลยวันนี้ Identities to choose from. ไปหาเพชรจากไหนได้อีกเหรอตอนนี้อะไรเปิดอ่ะมันเตือนอะไรของมันวะเมื่อกี้ For you. เพิ่งเริ่มต้นยังอีกไกลนะบทที่3ฉาก3โอ้โหนี่มันมันอะไรวะเควสระดับมีตอนจบที่ยังไม่สำเร็จรอปลดล็อกอ๋อนี่
ดล็อกไปก่อนกดล็อกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรับอันนี้เดินบางทีก็วาร์ปเข้าเนื้อเรื่องเฉยอ้าวทำไมมันยังมีเตือนอยู่อีกวะเนี่ยไม่รู้ของใครก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะให้มันยังขึ้นเตือนค้างอยู่ทำไงดีวะเราไม่อยากให้มันขึ้นเตือนค้างเลยมันรำคาญเชี่ยไม่หายด้วยมันไม่เห็นจะมีเลยอ๋อนี่ไงกดล็อกได้นี้อ๋ออันที่ปลดล็อกได้ก็คือจะขึ้นเตือนดีแล้วโอเคมีอะไรเตือนอะไรเตือนนะอันนี้แหละนะใช่ไหมเริ่มต้นของการปนเปื้อนไม่น่าจะมีอะไรเตือนนี่เหมือนเควสโลกเหรอน่าจะแป๊บเดียวไหมอันนี้เปล่าเอาอันที่มันได้รับอันนี้ดีกว่ารับเพชรเนี่ยความทรงจำเก่าๆบนเกาะไซไรเซไรอันนี้จะยาวไหมเนี่ยอันที่ได้เพชรส่วนใหญ่จะยาวเนาะสมบัติเนี่ยสัก30 40 60มอนสเตอร์แห่งภูเขาอันนี้น่าจะให้เดี๋ยวเราจบอันนี้ไปก่อนไปแล้วนึงอันนี้มันจะให้ตีอย่างเดียวบอกว่ามอนสเตอร์แห่งภูเขาเนี่ยมอนสเตตนะได้60ด้วยอ๋อยาวไหมนี่ทำได้กันบ้างไหมอยากจะได้เพชรนี่แหละเปลี่ยนบรรยากาศไปเวทไหนแบบไปตีมอนบ้างมันมีไหมเรื่องราวเรื่องของสถานการณ์บนยอดเขาเอาได้เฉยเลยแต่อะไรวะเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วเหรอเฮ้ยเอาอีกเควสสำเร็จวันนี้แจกของเยอะเลยจังเราคงไปทำเสร็จมาแล้วเราก็ไม่ได้ต่อนี่แหละอันนี้ต้องทำ The situation here seems trickier than I thought. มันเป็นเควสโลกนะใช่ไหมอันไหนวะเมื่อกี้อันไหนแล้วล่ะโอเวนไปหาอันที่มันได้เพชรอีกดิเผื่อมันอาจจะค้างอยู่นะเราว่าเนี่ย
อมเขี้ยว Eastering Desire อยู่ใกล้ๆนี่เองเอ้าอันเดียวไม่พอต้องเอา3 อัน Star Silver มาสัก50 อันเก็บ Northern โอเลโออานบิลเลต1 อันด้วยสั่งของเยอะจังอ่ะ400 เมตร800ไปตามแบบนี้ก็น่าจะง่ายหน่อยเนาะมีที่ค้นหาแน่นอน It's getting a little cold. Time to สงสัยต้องเอาบาบาร่ามาแล้วเนี่ยไม่ดีตอนนี้ก็ได้หรือมั้งคุกกี้ก็เติมเลือดตลอดอยู่เนาะมาหาตรงนี้เนาะหาตรงไหนแล้ววะเนี่ยเที่ยวประหลาด3 อัน busted. The doctor was. Let's move. Get with me. Swirl, Mark 2. A bitter pill to swallow. Remember, help. Quietly now. Here comes the catch. The doctor will see you. Absorption test. Tests appearing out of thin air? ไม่ใช่ This needs research. ต้องอยู่ในวงกลมเนาะ Stand clear. หาที่ไหนอะตรงไหนตอนนี้ต้องหาเพชรให้เร็วที่สุดแล้วแหละจังหวะนี้ถ้าอยากจะเอาคาซิฮะหายแล้วอ๋อนี่มีสแกนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะวะหนาวแล้วยังอะไรอ่ะ Take it easy. จะเป็นยังไงวะเนี่ยอยู่ยังไงอ่ะมันเป็นของที่อยู่กับศัตรูหรือของที่วางอยู่บนพื้นหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอ้อันนี้เหรอมั้งเนี่ยมันอะไรกันทำยังไงอ่ะนี่ไงเขี้ยวโอเคไปแล้ว1คนนี้ทำไมอ่ะ
ฮ้ยเหมือนเราเคยทำให้เขาแล้วนี่เอาอุปกรณ์ไปตั้งเนี่ย Take it easy. ตั้งแล้วตั้งอีกเที่ยวแค่แข็งอยู่แน่เลยว่ะ Enhanced Animal Module 75! Mind the side effect. Out of my way! The doctor will see you now. ต้องไปเอายังไงอันนู้นต้องใช้อันนี้เปล่าวะ A bitter pill to swallow. เอ้า Gotcha. Game's up. Fun's over. Seems like an emergency. The doctor will see you now. Animal test 6308. Animal hypostasis. A bitter pill to swallow. Here comes the catch. Quietly now. Stand clear. นี่ป่ะเฮ้ยมีกล่องด้วยนี่ว่ะเจอแล้ว Chests appearing out of thin air? This needs Oh. research. เที่ยวเหรออันนี้แหละมั้งเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างในล่ะไปยังไง Take it easy. ฆ่าตัวนี้แล้วมั้ง Lightning. The doctor will see. Animal test 6308. Stand clear. Animal test 60. Taking a turn for the better. Game's up. Fun's over. Swirl. Mark 2. Stand clear. A bitter pill to swallow. Gotcha. Quietly now. A bond is strong. Out of my way. เรียบร้อยเก็บเขี้ยวก่อนจะแข่งตายแล้วอ่ะเอ๊ะคนนี้เปล่าวะรู้เนาะใช้ไฟจุดเพลิงโอ้หนีออกมาเลยอ่ะเอ้าอ๋อเอ้าสตาร์ซิลเวอร์คืออะไรเลยโอ้โหตั้ง50อันเรามี11เองอะคืออะไรวะเอาอันนี้เรายังไม่ได้ใช้อีก7 วันคืออะไรอะอะไรวะอีกเยอะไม่เป็นไรเอางั้นค่อยเอาก็ได้มันคืออันไหนอ่ะค่อยเอาก็ได้มันน่าจะเยอะดูไม่น่าจะเร็วเราต้องการเร็วๆอันนี้ก็122แล้วเนี่ยเอาแบบเร็ว Haven't been out in a while. ๆไปหานี่สำรวจทั้งอ๋อไอที่ไปวางใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่าติดตั้งอุปกรณ์แป๊บเดียวเนี่ยได้ตั้งเยอะนะใช่ไหมอันไหนสูงนี้ยังเตี้ยกว่าป่ะนี่สูงไหม
big only falls a few times a year. โอ้ยตายหา I'll have to. สูงมีแต่สูงอะต้องปีนสินะอย่างนี้นี่ล่ะโอ้โห Only falls a few times a มัน year. สูงจริงว่ะ I miss it. I'll have to wait until next 300 เมตร experiments. So ทาง please ขึ้นด้วย face. ไม่มีทางสูงกว่านี้เลยเหรอวะเนี่ยฮะมันไม่มีว่ะมีแต่ที่เตี้ยๆกว่าทั้งนั้นเลยไปเหาะมาจากนี้เลยไหมเหาะมาจากยอดเขานี่ถึงไหมเนี่ยอันไหนอ่ะนี่ก็อยู่โอ้ยอันนี้ใกล้ว่ะ200แต่เป็นทางตรงเลยอะแม่งไอ้ผู้หญิงคนให้เควสนี่คือแบบโหดจังเลย200 เมตรนะปีนมีแมวสบายไปแล้วใช่ไหมแนวตั้งแค่นี้200 เมตรโอ้ยพาไปไหนเหรอเดี๋ยวเรายังปีนใต้ต่อไหมโอ้ยเยี่ยมกระโดดไม่ได้เราแม่งดาวตายอีกเวนต้องค่อยๆปีนนะโอ้ขอแท้เลยเอาตามมาอย่าปีนให้ลำบากอ้าวมันไม่ต้องปีนเหรอเดี๋ยวอุตส่าห์ปีนขึ้นมาแล้วดีเนี่ยมันก็ไม่ไกลแล้วป่ะนี่ไม่ต้องปีนเลยเหรอมีลิฟต์ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวจะยืนได้อยู่แล้วจะวิ่งให้ทันไม่จะวิ่งให้เร็วเลยอยู่บนพื้นเรียบนะหมออุ้ยจะตายแล้วจะถึงยังอ่ะเหมือนมันจะถึงแต่ทำไมไม่ถึงวะจะถึงเหลี่ยมอยู่แล้วขอยืนหน่อยอุ้ย But the truth is still unknown. ถึงแล้วตรงนี้หายหนาววะไม่หายว่ะหมอตาตัวเองไว้นะไม่มีไฟตรงนี้อุ้ยหมอไอแล้วหมอจะป่วยแล้วเหลืออีก2 ที่ใช่ไหมเนี่ยที่มันต้องไปติดอ่ะหรือที่เดียววะ A bitter pill to swallow. โอ้โหกว่าจะถึงโอเคแล้วแหละรีบหนาบรีบลงอันนี้ต้องไฟว่ะจะตายแล้ว
ได้ไหมหายหนาวไหมอ๋อหายเว้ยได้ไหมเนี่ยตรงนี้อ๋ออุ่นไพมอนมาไปยังไงอ่ะไม่ต้องปีนด้วยเหรอลมจบแล้วเหรอนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะเนี่ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยทำไมมันมีอันเดียวอ๋อลมเปิดนี้อ๋อโอ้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 โหดีโหดเยี่ยมโหต้องขึ้นไปนู่นเหรอปีนขึ้นไปเหรอปีนได้ไหมนะตรงนั้นน่ะโอ้โหเราก็มาเข้าให้ปีนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยรู้ชีวิตค่อยๆปีนก็ถึงไพมอนขึ้นทางไหนวะอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยขึ้นได้วะเฮ้ยโอ้โหสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนี่น่าจะสูงสุดแล้วไหมที่เราเคยมาเนี่ยก็รับรางวัลโอ้โหรับรัวไม่ได้ให้มันรู้ไปยังไม่หมดไม่ได้ให้มันรู้ไปอีกไหมไปแล้วก็เปิดเลยโอ้โห163พอดีเลยต้องมาแล้วไม่มาว่ะแม่ความพยายามขนาดนี้วันชื่อเสียงมอนสเตทไปดูเควสอีกที่ได้อันนี้ใช่ไหมที่เมื่อกี้50อันอันนี้คือหาที่ไหนเร็วไหมมันได้50เนาะก็เร็วก็เยอะเหมือนกันนะนี่เดินเขาพ่อของโจอ้าวพ่อของโจเอลอ๋อโจเอลนี่ก็พ่อของโจไปดิอุ๊ยไหนๆก็ไหนๆแล้วอุตส่าห์ขึ้นมาถึงนี่มีขีบด้วยเหรอเนี่ยโอ้ชีวิตง่ายขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ยพวกนี้มีอีกเหรออ๋อนี่ใช่ไหมทางที่ไพมอนมาตรงนี้หรือเปล่าวะกล่อง
อะไรนะห้องรกข้างล่างเห็นกล่องเยอะจังอ่ะนั่นก็กล่องนี่ก็กล่องกล่องเยอะจังวะให้มาทำไว้อ่ะ หรือว่ามันเปิดอยู่แล้ว Another target tracked down by Outrider. Animo test 6308. ที่มันเปิดไม่ได้วะเนี่ยนี่อะไรกล่องเหรอทำอะไรอ่ะทำไฟเหรอกล่องกล่องเยอะจังวะเช็ดสูตรเร่งรัดได้เพชรเยอะจังวะแถวนี้มันจะมีตรงนู้นอีกนะเฮียแค่กล่อง Snow this big only falls a few times a year. Wow, so many raw materials. จะบินขึ้นไปยังไงล่ะอีนี้หมดแล้วไหมไอซิลเวอร์นี่เดี๋ยวนี่เราทางอะไรไว้อยู่อะเนี่ยอ๋อหาพ่อของจูเอลพ่อของจูเอลแต่ไม่น่าจะไม่นานมั้งดูได้ไหมเนี่ย2 คนนี้พ่อตายแล้วมั้งเอ้าทำไมยังไม่ละลายอุ๊ยอ๋อนักสำรวจภูเขาขึ้นไม่ถึงยอดเขาหรอกดาเมจตกต่อยมาก จุดเร่งรัด31ไปรายงานไปตามต้องไปตามอีกตามยอดต่างๆเหรอโอ้โหขึ้นอีกแล้วว่ะแม่งขึ้นอีกแล้วอ่ะไม่งั้นเราขึ้นจากตรงนี้น่าจะดีกว่าไหมตรงไหนที่มันมีลมพัดนะเมื่อกี้ต้องไปทางไหนวะไฟแก้วที่มีลมพัด
ไปได้ไหมไปยังไงต้องไปฝั่งนู้นเลยนะปีนเหรอ กูปีนกูปีนโอ้โหปีนเร็วอ่ะแมวแม่งคือตอนแรกกะได้แมวเพราะว่าก็น่าจะมาชดเชยความแบบที่ไม่มีไอตัวกระโดดสูงได้อยู่บ้างไปนู้นเนาะโหหอบเลยสบายจังเราเดินทางนี้เอาพยายามจะวนให้ถึงกลายมาเป็นเก็บอันนี้อีกเวนจะวนไปถึงไหมเนี่ยอยู่ที่สูงแต่ว่ามันก็อาจจะโอ้โหมันอ้อมภูเขาเลยอ่ะด้วยความขี้เกียจปีนเนาะมันอ้อมไปได้หรือเปล่าด้วยไม่รู้อ้อมโลกเลยนี่เอาแล้วความหนาวมาเยือนจะถึงแล้วไหมเนี่ยเช็ดต้องหาที่ยืนแล้วเปลี่ยนตัวก่อนไม่ได้แล้วแม่สาวร้อนแรงถึงยังทำไมอันตรงนี้โอ้มันไม่ถึงว่ะมันต้องขึ้นไปว่ะได้อ่ะต้องขึ้นต้องปีนอยู่ดีอ้อมโลกทำไมวะเนี่ยเราเว้ยโอ้ยจะถึงไหมเนี่ยเหลืออีก100 เมตรตรงไหนอ่ะมันอยู่เท่ากับเราแล้วนะแต่ว่าเอ้ยนั่นอยู่เท่ากับเราแล้วนะแต่ว่าทำไมเราไม่วาร์ปมาตรงนี้วะอันนั้นโคตรจะอ้อมเลยนี่แบบชีวิตทำให้มันยากลำบากทำไมเราอุ้ยกล่องเอาไม่มองกล่องเลยเว้ยจะถึงแล้วใช่ไหมเฮ้ยทำไมตรงนี้ไงเนี่ยเดี๋ยวแล้วทำไมเราอ๋อเราไม่รู้ว่ามันมาต่อเนื่องกันตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยเรียงหายไปตั้งครึ่งหนึ่ง
ให้อาหารหน่อย I'll protect us. ฮะอาหารไหนอาหารให้ใครเหรอให้อาหารตรงไหนอ๋อนี่เหรอ Let the show be. Allow me. อ๋อจะให้จะเอาเลือดให้อ๋ออ๋อไปครบยังหาพ่อได้นี่ได้ตั้งเยอะเหมือนกันนะแป๊บเดียวเองเนาะฮะได้อาหาร 3-4 วันนี่แหละได้กล่องทองเอ้าเหรอ I'll race you there. Bet you can't keep up with me. ตรงพ่อโจรใช่ไหมเดี๋ยวเราไปมาร์กไว้ก่อนได้ผลมาเคลียร์พวกเควสเหลือๆนี้ได้ผลว่ะได้เยอะเมื่อกี้ตรงนี้เนาะใช่ไหมเดี๋ยววันหลังจะมาต่อไปเควสเหลือๆอีกอะไรอีกเควสเหลือๆนี่มันได้เรื่องว่ะนิดหน่อยเองการรักษาบนเกาะไม่สามารถเล่นหลายคนได้ไหนเล่นได้อันนี้ความฝันแห่งคมดาบ Such thing as pure freedom in this world. ขอให้คุณช่วยตามหาดาบในความทรงจำมันคลุมเครือของเขาที่เขาจำได้คือสถานที่ที่กระท่อมอยู่บนเกาะทางเหนือใต้หน้าผาและมีเนินเขาอยู่หาของนะน่าจะง่ายนะนาซูมะป่ะ Hey, there's something strange over there. Come on, let's take a look. นี่นาซูมะเหมือนกับว่าเราได้สำรวจมาเยอะแล้วไงใช่ป่ะเราก็แค่วาร์ปไปก็ได้แล้วนั่นเวทเยอะดี ดองไว้เยอะครับดองมาละดองมา2 ปีได้ครับ นี่จะเอาคาซึฮะจะทันไหมครับเนี่ย Told you I'd win. ตามหาไหนวะมันขุดอะไรกันเนี่ยฮะเปลี่ยนตัวได้ไม่ได้ครับเปลี่ยนเป็นซูโคดดีกว่าเนาะเรียบร้อยอายุมาดาบอยู่ไหนแล้วนี่เจอแต่ทองตะกร้าก็มีแต่ผักนี่หน้ากระดาษเรื่องราวแห่งตรอกทูกิทันครับถ้าขยันโอ้ไม่น่าจะทันนะถ้าอย่างนั้นขี้เกียจฟาร์ม ดูชื่อไลฟ์ไปก่อน ต้องขี้เกียจยังไงวะเนี่ยไม่เห็นเจอได้สัมผัสจิตสัมผัสก็ไม่ได้โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนเอาตัวเร็วมาไหนล่ะวะดาบ
อยู่แถวไหนเนี่ยข้างบนเหรอ กล่องทองว่ะอ้าวต้องอีกตัวหนึ่งเหรอเยี่ยหลานตายอยู่นี่ต้องจุดไฟปะเนี่ยตามหาก้อนไฟฟ้ามาใส่ The doctor will see you now. มันอยู่หาดาบก่อนไหมเราจะหาเจอเจมแต่อันนี้ก็ได้10นะก็ได้อยู่นะ Side effects. นู่นไงโอ้เต็มเลยโกโกมิเต็มให้ชีวิต นี่ไม่มีใครชำนาญทานปีนเขาเท่าเราอีกแล้ว ปีนจนโอ้โห4 อันเหรอเนี่ยงานอีก4 ทิศนะ4 อันใช่ปะอุ้ยเกือบ3 อันหรือเปล่าหวังว่ามันจะเป็น3 เหลี่ยมฮะว่ายังไงไปเอาได้แล้วดูนี้ดูไหนเดี๋ยวเก็บกล่องก่อน A chest full of valuables. ตกลงดาบเจอไหมเนี่ย Potential clues. ดูอะไรอ๋อนี่เหรอดาบโอ้ดาบเรียบร้อยแล้วโอ้จดหมายครอบครัวก็มีดาบ2 เล่มสิถึงจะถูกกลับไปให้เขาดูเถอะฮะตรงนี้ที่เรามาร์กเอาไว้นี่หว่ามันคือดาบอีกเล่มหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้บอสเอามีดาบให้ดึงด้วยเอายังไงวะฮะตรงไหนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อ่ะมีดาบให้ดึงด้วยเหรอไอมอนว่าอะไรนะฮะตรงไหนมันแหลกหรือว่ามันช้ากว่า A bitter pill to swallow. หรือเปล่าวะเนี่ยที่ไพมอนพูดเนี่ยหมายถึงตรงไหนที่ดาบให้ดึงเนี่ยฮะตรงไหน Take it easy. ตรงไหนตรงนี้เหรอเงินยังไงนะไพมอนอะไรอะงง Take it easy. ไม่ได้งงสิมอบดาบให้กับซามูไรนิรนามนี่ไปแล้วตอนนี้เราประมาณ42นะโต43อ้าวแต่มันต้องออกแล้วล่ะมันไม่ส่งไม่ได้เราต้องออกเองมั้งถ้างั้นมันส่งไม่ได้ในโหมดหลายคน
มันจะอยู่ที่เดิมไหมเนี่ยอยู่ที่เดิมไอมอนมานำทางให้ลง40เดี๋ยวมั้งนี่ไปที่โรงหลอมแถวนี้พร้อมกับสหายและแอบจิบดาบเล่มนี้ไปไม่เคยออกรบฉันไม่ใช่ซามูไรเอาละสงสัยจะได้ประลองกันแล้วเนี่ยข้าไม่เคยแพ้ข้าจะรอดูโอ้โหได้สู้เลยทีนี้ฮะเหมือนเราเคยเล่นแล้วนะเหมือนโกดเลยโกดออฟซูชิบะมีการจ้องหน้ากันอย่างนี้ Gotcha. Mind the side effects. A bitter pill to swallow. Seems like an emergency. Dissipate! Animal test 6308. Animal. This will do! Things are about to get dicey. Stand clear. Mind the side effects. ให้ดาวได้หรือยังให้เพชรได้หรือยังจะไปหากินบ้างค่ายใหญ่แห่งหนึ่งตรงเกาะและพกดาบค่ายทหารอะไรเนี่ยมีต่อไว้ทำไมยาวจังอะไรกันเนี่ยให้เควสเดียวกันไหมเนี่ยนี่เอาออกไป40ได้จะใช่อยู่นะรับประกันรางวัลแหละถามเรื่องเล่ากับทหารถามใครล่ะเนี่ยทหารคนนี้แล้วกันโอ้ก็เคยเป็นซามูไรอยู่ในที่นี่เหมือนกันลูกอะไรอ่ะไม่มีคนให้ถามแล้ววะเมื่อกี้เรานึกว่าให้ดาบแล้วนึกว่าจะได้เลยนะโอ้รู้สึกว่าพวกเควสที่มอนสเตตน่าจะสั้นๆนะไปเควสมอนสเตตน่าจะดีกว่าไหมยาวจริงมอบเหล้า
ได้ดาบและได้เหล้าและเอาอะไรอีกพอแล้วมั้งดาบและเหล้า Take it easy. เราต้องการสิ่งใดอีกเล่านี่ไงเหล้าเอาไปเอามาซาโนริมาดื่มกันอีกมีชื่อและมาซาโนริทะเลาะกับเพื่อนเหมือนกับซามูไรมันความจำเสื่อมอะเนาะความจำชื่ออะไรก็ไม่ได้มาให้ทูกกันอีกทีนึงเหรอสิมาซาโนริเจ้าคือสาหร่ายใช่ไหม ต้องสู้ถึง3 รอบแล้วมั้งเนี่ยเราสู้ไปแล้วรอบหนึ่งนะจำได้60 วิด้วย Absorption test. I'll settle this. A bitter pill to swallow. Taking a turn for the better. Gotcha. This will do. Here comes the catch. Swirl, Mark 2. Animal test 6308. Stand clear. ทำไมข้าถึงได้อ่อนแอไปนี้เมาไงฟังยังมีต่อข้าจะฟื้นความทรงจำดาบ2 เล่มใช่ไหมทางไหนใกล้ล่ะอันนี้นะAnother job. That tingle? Take it easy. Let's get down to business. Busted. Stand with me. Animal test 6308. Absorption test. The danger was terrified. Game's up. Fun's over. Animal hypostasis. Seems like an emergency. Yes. Nope. A chest full of valuables and a trove of ต้ potential. องหาแถวนี้นะดาบอุ้ยมีอีก Gotcha. A bitter pill to swallow. Our bond is strong. Mind the side effect. Animal test 6308. Stand clear. Finally, I to the berry. ไหนวะดาบไม่ใช่ไหนว่าแป้งพื้นที่แคบๆเองนะดอกไม้อะ
ไหนดาบอะไรของเขาที่ไหนเนี่ยหาไม่เจออยู่ตรงไหนอ่ะจะมาช่วยหาเหรออ๋อต้อง20 วิเลยเหรอโอ้โหแล้วเราสู้ได้เรื่อยๆเหรอหาไม่เจอไหนวะอันนี้เหรอเอ้าถูก20 วิเหรอต้องเปลี่ยนตัวแล้วท่านวันนี้ออกก่อนไหมเปลี่ยนทีมเลยดีกว่าจะได้หรือเปล่าวะ20 วิเลยมีท่าไม้ตายด้วยอาจจะได้ก็ได้Make yourselves at home. You're toast. There is no escape. Insolent. Absurd. ไม่ทันว่ะเอาใหม่ไหมเดี๋ยวมันจะไม่ได้สู้แล้วอ้าวไม่ให้ออกด้วยเวรกรรมเดี๋ยวเราต้องยอมตายป่าวะยอมตายดีกว่าไหมจะได้เริ่มใหม่ยอมตายมันต้องตั้ง4 ตัวเลยแม่งอ๋อแม่งเสือกมีชุบชีวิตอีกอ๋อไอ้บาบาร่าตายแล้วดี20 วิเหรอเอาไม่ให้ซื้อเรื่อยๆเหรอเอาเวรกรรมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยมาใช่ไหมโอ้โหโดนสะเก็ดระเบิดตายเก็ดไฟออร่าตายไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวทันไหมล่ะเนี่ยไม่มีท่าไม้ตายมาด้วยไหมนี่น่าจะเอาท่าไม้ตายมาก่อนเนาะเปิดไฟก่อนเลยเอ้าไอ้เชี่ยหนักเลยทีนี้หายเลยปีเลยไปเลย This may deliver. Shine down. Let's go.
ฟรีเลยเมื่อกี้แม่ง Illusion shattered. เฮ้ย เฮ้ย เอ้าทำไมมันมีเลือดมาไอ้เชี่ยอะไรวะ มันมีเลือดมาสองอันได้ไงวะอ้าวอ้าวมันมีเลือด2 อันเหล่านี้จะได้หรือยังเนี่ย40โอเคได้แล้วโอ้120อีกสักหน่อยให้ได้อีกสักอันหนึ่งเนาะสั้น40นี่ก็ได้แล้วเดินทางไกลไม่รู้น่าจะยาวไม่เอาแบบอินาซูมะก็น่าจะยาวเอาที่มอนสเตทนี่ไม่รู้อันไหนสั้นๆบังเอิญได้พบกับนักเวทเนี่ยมาอยู่ได้ยังไงรายงานอันนี้น่าจะแค่รายงานอย่างเดียวแล้วมั้งน่าจะรับรางวัลเลยป่ะหวังว่าอย่างนั้นรายงานให้รู้จบปิ้งได้รับรางวัลอ๋อนี่ที่ไม่ให้เราไปแปะติดไว้นี่นะเอาจดหมายให้เขาทีเอามายังไม่จบตำรวจ700 เมตรให้คนในเมือง Take it easy. เอาเลยนะ50 เทปใช่ไหมน่าจะเราฝนตกเราก็อยากปิดเครื่องเหมือนกันนะกลัวเครื่องดับปิดมากตัดไป yes สีฟ้านะมึงสีฟ้านะมึงสีฟ้านะมึงโอ้ยยังครับยังเล่นอยู่วันอังคารครับเดี๋ยวก็เล่นไปนั่ง16โอ้ไม่ได้เลยวันนี้ไปโอเคเดี๋ยวเราน่าจะลงไลฟ์แล้วแหละวันจันทร์วันหยุดนะครับของเราแล้วก็เดี๋ยววันอังคารเรา5 โมงเย็นมาไฟนอลแฟนตาซีต่อนะครับถึงตอนที่7แล้วไหมตอนที่7ตอนที่8ฝนมันตกเสียงมันเข้าเอาไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบสตรีมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฝากกดติดตามช่องทางของเราด้วยนะครับ TikTok YouTube Facebook แล้วก็ Twitch
เจอที่พอได้เพียงก่อนตายนะครับโอยเจอกันทองทิพย์มาอีกรอดาวก่อนทองทิพย์ขอบคุณดาวจากไพมอนวันนี้ไว้เจอกันบ๊ายบายเนี่ยหลานต้องอุ้ยจะให้เยี่ยหลานเก๊กท่าเท่ๆซะหน่อยแหมพระอาทิตย์ตกดินพอดีโอ้Good roll. All right, maybe I'll take one more day off and